Mai roto atu i te pū ʻāmuiraʻa nō roto mai te Utah, teie te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Nā te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square e haʻapaʻo mai te pehe nō te tuhaʻa pureraʻa. E faʻaterehia te haʻapurororaʻa e Bonneville Distribution, ʻua ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te peretiteni Henry B. Eyring, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i te tuhaʻa pureraʻa. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi tāpati, nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Nā te peretiteni Russell M. Nelson e peretiteni i te ʻāmuiraʻa, ʻua ani mai iāʻu ʻia arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha e te haʻamaitaʻiraʻa ia ʻoutou tei ʻāmui mai i te mau faʻanahoraʻa nā te ao atoʻa nei. Nā niʻa i te rātio, te ʻāfata teata, te natirara, ʻaore rā te haʻapurororaʻa peʻe ʻutari. Te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa e haʻapaʻohia mai e te pupu hīmene a te fare menemene i Temple Square, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mack Wilberg e Richard Elliott, e ʻo Brian Mathias i te hāmonia. ʻUa ʻiriti mai te pupu hīmene i teie pureraʻa i te hīmene E tā ʻoe ra mau ʻohipa, e hīmene mai rātou i teie nei, ʻA rue i tō tātou Metua i te ao ra. I muri iho e hōroʻa mai Elder Weatherford Clayton, tei haʻamāuruuruhia inanahi avatea ra, tei tāvini i te Hui Mana Faʻatere Rahi. Nāna e hōroʻa mai i te pure. Heavenly Father, with joy we come before you this morning. Tō mātou Metua here i te ao ra, ʻua ʻoaʻoa nei mātou ʻia tae mai i te poʻipoʻi. Haʻamāuruuru nei mātou iā ʻoe nō te haʻamaitaʻiraʻa tā ʻoe Tamaiti. Māuruuru iā ʻoe nō tā ʻoe tama, ʻo te perofeta tā mātou e pure nei, Peresideni Russell M. Nelson. Tē māuruuru nei mātou nō te mau tāvini atoʻa. Tē ani nei mātou iā ʻoe e tauturu iā rātou. I teie mahana, tē ani nei mātou iā ʻoe e ʻiriti i tō mātou ʻāʻau. ʻIa ʻite mātou i te faʻaroʻo. E faʻatupu i te reira. E riro mai ei tumu rāʻau rahi. Haʻamaitaʻi i teie mahana ʻia faʻaroʻo mātou i te mau parau a tā ʻoe mau tāvini. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. I teie nei faʻaroʻo mai tātou iā Elder Jeffrey R. Holland, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E peʻehia mai ʻoia e te tuahine Annette Dennis, e tāvini nei ei tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Rahi o te Sōtaiete Tauturu. I muri aʻe i tāna aʻoraʻa, e hīmene mai te pupu hīmene Anaana te ʻEa. I muri iho e faʻaroʻo mai tātou iā Elder Gerrit W. Gong, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E peʻehia mai ʻoia e Elder Joseph W. Sitati, tei haʻamāuruuruhia inanahi avatea ra, tei tāvini ei hui mana faʻatere 70. Elder Holland. Tau matahiti i maʻiri, i muri i tā mātou tauʻaraʻa parau piahi haʻapiʻiraʻa tuarua nō niʻa i te ʻāʻamu o te mau haʻapaʻoraʻa i Marite, ui maira te hōʻē iāʻu: Nō te aha ʻaita te feiā moʻa e rave atoʻa i te tatauro mai te tahi atu mau Teretetiano e tāpaʻo nō tō rātou haʻapaʻoraʻa? I te mea hoʻi e pinepine teie mau huru uiraʻa nō niʻa i te tatauro i te uiraʻa nō niʻa i tā tātou parau fafau i te Mesia, pāhono ʻoiʻoi ihora vau ē, tē hiʻo nei te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei i te tāraʻehara a Iesu Mesia ei ʻohipa pū, ei niu faufaʻa rahi, ei haʻapiʻiraʻa tumu rahi, e ei faʻaʻiteraʻa hope nō te here hanahana i roto i te faʻanahoraʻa rahi a te Atua nō te faʻaoraraʻa i tāna mau tamariʻi. ʻUa faʻataʻa atu vau ē, te aroha mau e te faʻaora i roto i terā ʻohipa e mea faufaʻa tumu ïa, e ʻua hōroʻahia hoʻi i te ʻutuāfare taʻata atoʻa nei, mai iā Atamu e Eva ra, e tae roa i te hopeʻa o te ao nei. Faʻaʻite atu vau i te parau a te perofeta Iotefa Temita, tē nā ʻō ē, te mau mea atoʻa nō niʻa i tō tātou haʻapaʻoraʻa, e mau mea tāpirihia i te tāraʻehara a Iesu Mesia. Taiʻo atu ra vau iāna i te mea tā Nephi i pāpaʻi e 600 matahiti hau te fānauraʻa o Iesu, e ʻua parau faʻahou mai ra te merahi iāʻu, ʻa hiʻo na. E ʻua hiʻo atu ra vau, e ʻua ʻite atu ra i te ʻĀrenio a te Atua. ʻUa faʻateiteihia ʻoia i niʻa i te tatauro, e ʻua tāparahihia nō te mau hara a tō te ao nei. Pūai roa atu tāʻu here faʻaʻite i te tau manihini, ʻua taiʻo faʻahou atu vau i te mau ʻati Nephi i te ao ʻāpī ra, ʻua parau te Mesia tei tiʻa faʻahou mai, ʻua tono mai tōʻu Metua iāʻu, ʻia faʻateiteihia vau i niʻa i te tatauro, ʻia tiʻa iāʻu ʻia ʻume mai te mau taʻata atoʻa iāʻu nei, nō te maororaʻa, teie ïa te tumu i faʻateiteihia ai iāʻu. Tē faʻahiti ra vau i te parau a te ʻāpōsetolo Paulo, ʻite aʻera vau i te haʻamata ra tōna mata i te nevaneva. Hiʻo aʻera i te uāti i niʻa i tōna rima. Mai te huru ē, tē haʻamanaʻo ra ʻoia i te ʻohipa tāna i te hōʻē vāhi. Te hōʻē vāhi ʻē. Tāʻi aʻera. Faʻaea aʻera tā māua ʻāparauraʻa. I teie mahana, 50 matahiti i muri, hinaʻaro roa vau e faʻaoti i terā tātararaʻa tāʻu. Noa atu te hōʻē o ʻoutou e hiʻo i te uāti i niʻa i tōna rima. E tāmata vau i te tātara atu i te tumu rahi ʻAita tātou e faʻaʻohipa nei i te tāpaʻo nō te tātauro. Terā rā, tē hinaʻaro nei au e haʻapāpū maitaʻi i tō tātou faʻatura, e tō tātou faʻahiahia rahi i te tumu e te faʻaroʻo. Nā reira atoʻa te oraraʻa paieti o rātou e nā reira nei. Te hōʻē tumu ʻaita mātou e tūraʻi nei i te parau nō te tātauro, tei niʻa paʻi tō mātou ʻāʻā i te Pīpīria. Nō te mea, e faʻautuʻa-pohe humunaro rahi roa te faʻatātauroraʻa nō te mau ʻemeperera Roma ra. E rave feiā ʻāpeʻe mātāmua o Ietu, tei māʻiti ʻeiaha e faʻarahi i te parau nō terā mauhaʻa haʻamamae riʻariʻa mau. Pāpū ē, e parau rahi te mau pohe o te Mesia nō tō rātou faʻaroʻo. Terā rā, 300 tiʻahapa matahiti i te maoro, ʻua ʻimi rātou i te faʻaʻite i tō rātou hīroʻa ʻevaneria nā roto i te tahi atu rāveʻa. E i te maha e te pae o te tenetere, ʻua ʻōmuahia te tātauro ei tāpaʻo nō te rahiraʻa o te Teretetiano. E ʻere rā tō tātou Teretetianoraʻa mai tō te rahiraʻa. E ʻere tātou i te Tatorita, e ʻere atoʻa i te Porotetani. E ʻĒtārētia rā tātou tei faʻahoʻi-faʻahou-hia mai. Te ʻĒtārētia o te Faufaʻa ʻĀpī tei faʻahoʻi-faʻahou-hia mai. Nō reira, e hoʻi roa tō tātou haʻamataraʻa e tō tātou haʻamanaraʻa i nā mua atu i te tau o te mau ʻāpoʻoraʻa ʻepisokopo, e te mau fāʻiraʻa faʻaroʻo, e te mau hōhoʻa tāpaʻo. Nō reira, teie ʻoreraʻa faʻaʻohipa i te tāpaʻo, tei haʻapaʻo-ʻāmui-noa-hia i muri iho, e faʻaʻiteraʻa faʻahou ia i te ʻĒtārētia, e te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, e faʻahoʻi-faʻahou-raʻa ia nō te mau Teretetiano mau mātāmua. Te tahi faʻahou tumu tātou e ʻore e faʻaʻohipa nei i te tāpaʻo nō te tātauro, ʻo tā tātou tūraʻiraʻa ia i te parau nō te taime hope o te misiōne a te Mesia, tōna tiʻa-faʻahou-raʻa hanahana mai tōna mamae faʻatūtia e tōna hoʻi pohe. Nō niʻa i te tūʻatiraʻa, e faʻahiti vau e parau nō te piti hōhoʻa ʻānohi e heiʻu na nō te Peretiteniraʻa Mātāmua e te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo, i tā rātou rururaʻa hepetoma moʻa i te mau mahana maha i te hiero i Rotomiti. E faʻahaʻamanaʻoraʻa tāmau teie nā hōhoʻa ia mātou i te hoʻo i ʻaufauhia, e te rē i upoʻotiʻahia e ana, ʻo mātou hoʻi tāna mau tāvini. Te tahi faʻaʻiteraʻa rahi aʻe i mua i te taʻata nō te upoʻotiʻaraʻa piti tuhaʻa o te Mesia, ʻo tā tātou faʻaʻohiparaʻa ia i te hōhoʻa naʻinaʻi a Thorvaldsen nō te Mesia, tei tiʻa-faʻahou, tei matara mai, mai roto i te menema mā te hanahana e mā te tāpaʻo nō te mau pēpē i tōna faʻatātauroraʻa. I te pae hopeʻa, ʻa haʻamanaʻo ʻua parau mai te Peretiteni Gordon B. Hinckley, ʻia riro te oraraʻa o tō tātou mau taʻata ei tāpaʻo nō tō tātou faʻaroʻo e tiʻa ai. E arataʻi te reira iāʻu i te mau ʻīrava pāpaʻiraʻa moʻa faufaʻa roa aʻe paha nō niʻa i te tātauro. E ʻere nō niʻa i te faʻatautau, ʻaore rā te taoʻa faʻaunauna. E ʻere nō niʻa i te fare ʻō e te mau hōhoʻa tāpaʻo. ʻAita, nō niʻa rā i te ʻaoʻao paʻari ʻōfaʻi ra, nō te huru parautiʻa e te ivi tua pae mōrare, ʻetaʻeta maitaʻi ʻo tā te mau Teretetiano e ʻāfaʻi mai i te piʻiraʻa a Iesu i tāna mau pipi tātaʻitahi. I te mau fenua atoʻa e te mau tau, tē parau mai nei ia tātou pāʻatoʻa. ʻO te taʻata i hinaʻaro i te peʻe mai iāʻu, e faʻaruʻe ʻoia iāna iho, ʻa rave ai i tāna tātauro, ʻa peʻe mai iāʻu. Peʻe mai iāʻu. E parau teie nō te mau tātauro tā tātou e amo, e aha rā, terā e ʻoʻomo. E taʻata ʻāpeʻe ia Iesu Mesia ra tītau-roa-hia iāna ʻia amo i te hōʻē hopoiʻa. Tā ʻoutou iho, ʻaore rā tā te tahi ʻē atu. E ʻia haere i te vāhi e tītauhia te faʻatūtiaraʻa, e ʻaita e ʻaperaʻa mamae. ʻEita te hōʻē Teretetiano mau e nehenehe e peʻe i te ʻorometua i roto noa i te mau ʻohipa tāna e au maitaʻi. ʻAita, e peʻe tātou iāna i te mau vāhi atoʻa. E mai te mea e tītauhia, i niʻa atoʻa i te mau mahora ʻua ʻī i te roimata e te peʻapeʻa, e i te tahi taime ʻo tātou anaʻe paha tē tiʻa atu. ʻUa mātau vau i te taʻata i roto e i rāpae i te ʻĒtārētia e peʻe nei i te Mesia, mai te reira te haʻapaʻo maitaʻi. Mātau vau i te mau tamariʻi, e huma tino rahi. Nā reira atoʻa te mau metua e aupuru nei ia rātou. E ʻite nei au ia rātou pāʻatoʻa, tē faʻaitoito ra i te tahi taime ʻua rohirohi roa i te ʻimiraʻa i te pūai, te pāruru, e te tahi taime ʻoaʻoa, ʻaita hoʻi e rāveʻa ʻē atu. Mātau vau e rave rahi feiā paʻari ʻōtahi e hiaʻai nei, e ʻua tano hoʻi, i te hōʻē hoa here, te hōʻē faʻaipoiporaʻa nehenehe e te hōʻē ʻutuāfare, tei ʻī i te mau tamariʻi nā rātou. ʻAita e hinaʻaro parau-tiʻa aʻe, terā rā, ʻa heʻe noa ai te tau, ʻaita te reira mataʻi e fānaʻohia ra. Mātau vau ia rātou e ʻaro nei i te maʻi rau i te pae nō te feruriraʻa, ʻo tē tāparu nei i te tauturu, i te pureraʻa, e te mihiraʻa i te fenua i parauhia ra nō te vaihauraʻa pae manava. ʻUa mātau vau ia rātou e ora nei i te oraraʻa veve, e te haʻaparuparu, tē faʻaruru nei rā i te tapineva, mā te ani ʻia fānaʻo aʻe i te mea e haʻamaitaʻi i te oraraʻa o tō rātou feiā here iti. E vetahi atoʻa, tei hinaʻaro i te tauturu ʻati aʻe ia rātou. ʻUa mātau vau i te taʻata e rave rahi tē tāfifi nei i te parau putapū nō te hiroʻa, te hete, te ʻāpeni. Tē taʻi nei nō rātou, tē taʻi nei au nō rātou, tē taʻi nei au e ʻo rātou, ʻua ʻite hoʻi au i te mau faʻahopeʻaraʻa faufaʻa rahi nō tā rātou mau faʻaotiraʻa. E tuhaʻa iti noa teie nō te mau vairaʻa teimaha tā tātou e nehenehe e faʻaruru i roto i te oraraʻa. E mau faʻahaʻamanaʻoraʻa ē, e hoʻo tō te tiʻaraʻa pipi mau. Teie tā te ariʻi Tāvita i parau ia Arauna, tei tāmata i te hōroʻa tāmoni ʻore iāna i te puaʻatoro e te vāhie nō tāna ō, teie tāna i parau, ʻeiaha, e hoʻo ā, e hoʻo hua atu vau iā ʻoe. E aha tāʻu e taoʻa hoʻo ʻorehia e au ʻia hōpoi nā tāʻu Atua ra nā Iehova. E nā reira atoʻa ia tātou i te parau. ʻIa rave tātou i tā tātou tātauro, e ʻia peʻe hoʻi tātou iāna, e ʻoto rahi mau ia, ʻahani te teiaha o tō tātou mau fifi, e ʻore e faʻariro ia tātou ei taʻata au maʻi aʻe, e te haʻapaʻo aʻe, e te hōpoiʻa e amohia ra e te taʻata. ʻO te hōʻē ʻohipa huru ʻē rahi nō te faʻatātauroraʻa, ʻoia hoʻi, ʻua toro mai te Faʻaora i tōna nā rima fāriʻi, e i muri iho, ʻua pātitihia te reira. Hōhoʻa ʻōpua-ʻore-hia, e hōhoʻa pāpū ra nō te mau taʻata atoʻa, te mau vahine e te mau tamariʻi o te ʻutuāfare taʻata nei ē, ʻaita rātou e fāriʻi-noa-hia, ʻua tītau manihini-atoʻa-hia rā i roto i tōna rima tāraʻehara e te faʻateitei. Mai te tiʻafaʻahouraʻa i muri iho i te faʻatātauroraʻa umu naro, mai te reira atoʻa te mau haʻamaitaʻiraʻa huru rau tei maniʻihia i niʻa ia rātou e ineine. Mai tā te perofeta Iatopa nō te Buka a Moromona i parau, ʻia tiʻaturi i te Mesia, e ʻia feruri i tōna ra pohe, e ʻia faʻaʻoromaʻi i tōna ra tātauro. I te tahi taime, e tae ʻoiʻoi mai terā mau haʻamaitaʻiraʻa. E i te tahi taime, e tae mai i muri iho. Te hopeʻa faʻahiahia rā nō tō tātou Via Dolorosa, te ʻiteʻa māuiui tātaʻitahi ia, ʻo te parau fafau ia a te Fatu iho ē, e tae mai te reira. ʻIa noaʻa taua mau haʻamaitaʻiraʻa ra, e mata ana tātou ʻia peʻe iāna. Mā te pāpū, mā te ʻore roa e haʻapohepohe, e horo ʻē, mā te ʻore roa e ʻōtohe i mua i te ʻohipa, ʻa teimaha ai tō tātou tātauro e ʻa haʻapōrīrī ai te ʻēʻa nō te hōʻē taime. Nō ʻoutou pūai, nō tō ʻoutou pūai e tō ʻoutou taiva ʻore, tē haʻamāuruuru nei au ia ʻoutou i teie mahana. E tē faʻaʻite nei au ei ʻāpōsetolo i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nōna tei faʻateiteihia, e nō te mau haʻamaitaʻiraʻa tāna e niniʻi mai, ʻoia hoʻi ʻo Iesu Mesia. ʻĀmene. Tē faʻaʻitehia ra te ʻāʻamu o te hōʻē taʻata ʻo Jack te iʻoa, e uri ʻauʻau manu tāna, e mea herehia roa hia ana e ʻo Cassie te iʻoa. E teʻoteʻo rahi tō Jack iā Cassie, e pinepine ʻoia i te faʻateitei iāna e uri māramarama. Nō te faʻaʻite pāpū i te reira, ʻua ani ʻo Jack i te tahi mau hoa ʻia haere mātaʻitaʻi iā Cassie ʻia haoti. ʻIa tae te taime haʻamataraʻa, e hinaʻaro rahi tō Jack ʻia faʻaʻite i te mau ʻaravihi faʻahiahia o Cassie. Terā rā, ʻaita Cassie i faʻaroʻo i te mau parau a Jack mai tāna i mātau i te rave mā te hinaʻaro mau. ʻUa peʻapeʻa roa ʻo Jack, ʻua haʻamā riʻi, e ʻua riri atoʻa ʻoia iā Cassie. ʻAita i maoro ʻua parau ʻoia e hoʻi rātou. ʻUa māʻinoʻino riʻi ʻoia, ʻa tāhitohito noa ai te fea tei ʻāpeʻe mai iāna i te huru o tāna uri i roto i tō rātou tere hoʻiraʻa i te fare. ʻAita ʻo Jack i māramarama ē nō te aha ʻo Cassie i faʻaroʻo ʻore ai. ʻUa haʻapiʻipiʻi maitaʻihia ʻoia e nā mua aʻe i tōna hinaʻaro rahi ʻo te faʻaʻoaʻoa ia e i te tāvini hoʻi. I tōna taeraʻa mai i te fare, ʻua haʻamata ʻo Jack i te hiʻopoʻa iā Cassie nō te mau pēpē. Ānei te mau maite pipiri ānei, ʻaore rā te mau utu mai tāna i mātau i te rave. ʻA tuʻu ai ʻoia i tōna rima i niʻa i te uma, ʻua ʻite aʻera ʻoia i te tahi mea rari, e ʻua ʻite ʻoia i te toto i niʻa i tō rima. Mā te haʻamā i te ʻariʻariʻa, ʻua ʻite ʻoia i te hōʻē mutu rahi i niʻa i te ivi uma o Cassie. ʻUa tāpeʻa ʻo Jack iā Cassie i roto i tōna nā rima e ʻua taʻi, mea teimaha mau tōna haʻamā nō tōna haʻavāraʻa hape, e tāna huru raveraʻa iāna. ʻAita i mātarohia terā huru tō Cassie i terā mahana nō te mea ʻua pēpē ʻoia nō tōna māuiui e tōna mau pēpē i nā reira ai ʻoia. E ʻere roa atu nō tōna hinaʻaro ʻore ʻia faʻaroʻo iā Jack, ʻaore rā te hinaʻaro ʻore i here iāna. ʻUa faʻaroʻo vau i teie ʻāʻamu e rave rahi matahiti i maʻiri aʻenei e ʻaita roa e moʻehia iāʻu. E hia rahiraʻa taʻata pēpē e vai nei i rotopū ia tātou, e aha te pinepineraʻa tātou e haʻavā ʻia vetahi ʻē i niʻa i tō rātou huru rāpae? Terā rā hoʻi, ʻaita e māramarama maitaʻi tātou e faʻaʻite ia tātou e aumihi e te hinaʻaro ʻia tauturu, e aha rā te faʻateimaharaʻa i tā rātou hopoiʻa nā roto i te haʻavāraʻa. ʻUa hape au i te raveraʻa i te reira, e rave rahi taime i roto i tōʻu oraraʻa. ʻUa haʻapiʻi mai ra te Fatu iāʻu mā te faʻaora mai nā roto i te mau ʻiteraʻa o te taʻata iho, e nā roto i te faʻaroʻoraʻa i te mau ʻiteraʻa o te oraraʻa o te tahi atu mau taʻata e rave rahi. I te reira tōʻu haʻafaufaʻa maitaʻiraʻa ē, e hiʻoraʻa tō tātou Faʻaora here i te mea ē ʻua horo ʻoia i te hōʻē tuhaʻa rahi o tōna taime i te ʻauparururaʻa ia vetahi ʻē mā te here. I roto i te oraraʻa o tāʻu tamahine ʻāpī roa ē, ʻua tupu te mau fifi o te ea i te pae manava mai tōna naʻinaʻiraʻa mai. E rave rahi taime i roto i tōna oraraʻa, tōna manaʻoraʻa ē, ʻaita tāna e nehenehe e faʻahou e huri haere i mua. E vai noa atu mātou māuruuru e a muri noa atu i te mau merahi o te fenua nei, tē tiʻa mai i taua mau taime ra, te pārahiraʻa i pīhaʻi iho iāna, te faʻaroʻo iāna, e te taʻiraʻa i ʻōna. ʻUa faʻahiti ʻo Elder Joseph B. Wirthlin i te hōʻē Torinetia i te nāʻōraʻa ē, parau noa aʻe vau i te mau parau atoʻa a te taʻata nei, e tā te mau merahi atoʻa ra e ʻaita ʻoʻu e aroha, ʻua riro ia vau mai te veo ʻoʻoto ra, e mai te tumeparo māninia ra. ʻUa parau ʻoia, e mea ʻōhie roa ē, e mea faʻaroʻo noa te parau pōraʻi a Pauro i teie tino ʻāpī i te feiā moʻa. ʻAita e faufaʻa te ʻohipa o tō tātou e rave mai i te mea ē ʻaita ʻoutou e aroha. E nehenehe ʻoutou e parau i te mau reo, e fāriʻi i te hōroʻa nō te tohu, e māramarama i te mau mea moʻe, e fāriʻi i te mau ʻite atoʻa, noa atu e faʻaroʻo tō ʻoutou nō te hōpoi atu i te mau mouʻa, mai te mea ʻaita e aroha, ʻaita roa ia e faufaʻa. ʻO te aroha rā te hinaʻaro mau ia i te Mesia. ʻUa riro i te Faʻaora e hiʻoraʻa nō taua here ra. Tē taiʻo nei tātou i roto i te Ioane, ʻo te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. Tē tiatori nei au ē, tē ani mai nei te Faʻaora ia tātou ʻia ora i te hōʻē huru teitei aʻe, te moʻa aʻe, tōna huru here i reira hoʻi te mau taʻata atoʻa e ʻite ai ē, nōna mau hoʻi rātou, e mea hinaʻarohia rātou. ʻUa faʻaauhia tātou ʻia haere ʻia vetahi ʻē, e aha e haʻavā ia rātou. E tuʻu anaʻe te hopoiʻa teimaha, e ʻere nā tātou e ʻamo, ʻaore rā e nehenehe tā tātou e rave mai te tutu o te here e te aumihi o te Faʻaora. E haere mai ʻoutou iāʻu nei, e te feiā atoʻa e haʻa rahi, e tei teiaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻA rave mai i tāʻu tutu i niʻa ia ʻoutou, e haʻapiʻihia ʻoutou e au. Tē marō nei hoʻi tāʻu tutu, e tē māmā nei tōʻu hopoiʻa. ʻAita te Faʻaora e fāriʻi i te hara, e pūpū mai rā ʻoia ia tātou i tōna here i te fāriʻi i te faʻaoraraʻa hara ʻia tātarahapa anaʻe tātou. Nā ʻō atu ra ʻoia i te vahine i harohia i roto i te faʻaturi, ʻeita atoʻa vau i faʻautuʻa ia ʻoe, ʻa haere, ʻeiaha rā e hara faʻahou. Te feiā tāna i tāpeʻa, ʻua fāriʻi rātou i tōna here, ʻua faʻaora e ʻua taui taua here ra ia rātou. ʻUa faʻauru tōna here ia rātou ʻia hinaʻaro e taui i tō rātou oraraʻa. ʻUa parau ʻo Elder Gary E. Stevenson, ʻia faʻaruru anaʻe tātou i te maitaʻi i te mau ua vero i te oraraʻa nei, i te maʻi, i te mau pēpē, i te faʻaʻamu, te Fatu, tō tātou tiaʻi, tō tātou taʻata ʻutuʻutu, ia tātou i te here, te hāmani maitaʻi, e faʻaora ʻoia i tō tātou ʻāʻau, e te faʻatiʻa faʻahou tō tātou vārua. E mau pipi nā Iesu Mesia. ʻAita ānei e tātou ʻia tiʻa ia tātou ʻia nā reira atoʻa? Tē anini mai nei te Faʻaora ia tātou ʻia haʻapiʻi mai nō niʻa iāna, ʻia rave i te mau mea tā tātou e ʻite iāna i te raveraʻa. ʻOia te hiʻoraʻa o te aroha e te here mau. Haʻapiʻi noa ai tātou ʻia rave i te mau mea tāna e ani mai ia tātou, e aha nō te mea e ʻohipa, ʻaore rā nō te mau haʻamaitaʻiraʻa e riro tātou i te fāriʻi, nō tō tātou noa ra here iāna e tō tātou Metua i te ao ra. E tahe mai tōna here nā roto ia tātou. E ʻaita te reira e faʻatupu anaʻe i te mau mea atoʻa tāna i ani mai. Faʻaʻōhie aʻera, e haʻamāmā aʻe, e faʻaʻoaʻoa aʻe mai, mā te manaʻo-ʻore-hia e tātou. Tē hīmene nei tātou i roto i te hōʻē o tō tātou mau hīmene herehia, ʻo vai au ʻia haʻavā atu, e taʻata hara vau. Tē vai ra te ʻoto mau i roto i te ʻāʻau marū. ʻO vai i roto pū ia tātou tē vai ra te ʻoto i hunahia, te taureʻareʻa ʻaururehau, te mau tamariʻi o te faʻataʻaraʻa, te metua vahine ʻaore rā te metua tāne ʻōtahi, te feiā e mau fifi tō rātou i te pae tino ʻaore rā te pae feruriraʻa, e te feiā tē feaʻa te faʻaroʻo. Te mau taʻata rohirahihia, te mau pupu iti nūnaʻa, te feiā manaʻo ʻōtahi, te feiā i hinaʻaro e faʻaipoipo, te feiā hiaʻai maha ʻore, hinaʻaro-ʻore-hia, e rave rahi atu mau taʻata e faʻaruru nei te mau fifi rau o te oraraʻa. E mea pinepine ʻo te mau taʻata iho, e mea maitaʻi tō rātou oraraʻa ʻia hiʻohia atu. ʻAore hoʻi ʻo tō tātou e oraraʻa maitaʻi roa e tae noa atu i te hōʻē ʻutuāfare maitaʻi roa, pāpū roa ē ʻaita tōʻu. ʻIa tāmata anaʻe tātou e haʻamātau ia vetahi ʻē, ʻo tē fārerei atoʻa ra i te fifi i te mau mea tiʻa ʻore, e nehenehe te reira e tauturu ia rātou ʻia ʻite ē, e ʻere ʻo rātou anaʻe i roto i tā rātou ʻārauraʻa. E hinaʻaro te taʻata tātaʻitahi ʻia ʻite ē nō te tino mau rātou i te hinaʻarohia rātou i roto i te tino o te Mesia. Te hinaʻaro rahi o Tātane ʻo te faʻamahamaha ia i te mau tamariʻi a te Atua. E ʻua manuia roa ʻoia, terā rā, tē vai ra i te mana rahi i roto i te tāhōʻēraʻa. E tiʻa roa ia tātou ʻia haere mā te tāpeʻa i te rima o te tahi i te tahi i roto i te tere fifi o te tahuti nei. ʻUa parau tō tātou perofeta Peretiteni Nelson, te mau huru hāmani ʻino raʻa atoʻa, ʻaore rā te faʻaʻinoraʻa i niʻa i te tahi taʻata nō niʻa tiʻaraʻa nūnaʻa, tōna tauraʻa taʻata, e pēniraʻa, te ʻāpeni, te fāito i te haʻapiʻiraʻa, te tāʻere, ʻaore rā te tahi atu mau faʻataʻaraʻa faufaʻa, e ʻere ia te mea au nā te hāmani ia tātou. E tūraʻi te huru hāmani ʻino raʻa ia tātou ʻia ora i raro aʻe i tō tātou tiʻaraʻa e mau tamariʻi a te Atua. ʻUa ani manihini te Peretiteni Nelson i te mau taʻata atoʻa ʻia haere te faʻaea noa i niʻa i te ʻēʻa nō te faʻafoʻoraʻa ʻo tē arataʻi atu i tō tātou Faʻaora e tō mātou Metua i te ao ra. ʻUa hōroʻa atu ra ʻoia i te parau aʻo i muri nei. Mai te mea faʻatea ē te mau hoa e ʻutuāfare i te ʻĒtārētia, ʻa tāmau noa i te here ia rātou, e ʻere nā ʻoutou e haʻavā i te māʻitiraʻa i te tahi atu taʻata. E te mau hoa, ʻa haʻamanaʻo na ē, e mau tamariʻi nā te Atua te taʻata tātaʻitahi i niʻa i te fenua, e tē here nei ʻoia ia rātou tātaʻitahi. Tē vai ra ānei te taʻata i niʻa i tā ʻoutou ʻeiaha tā ʻoutou i manaʻo ē, e haʻavā rātou, mai te mea ē, tē vai ra e haʻamanaʻo nā ē, e mau taime nehenehe i te reira nō ʻoutou ʻia faʻaʻohipa i te here tā te Faʻaora e here. Mai te mea e peʻe tātou i tōna hiʻoraʻa, e nehenehe tātou e ʻāmuihia iāna i te tautururaʻa, i te faʻatupuraʻa, i te manaʻo here, i te ʻāpitiraʻa i roto i te ʻāʻau o te mau tamariʻi atoʻa tō tātou Metua. E here tātou iāna nō te mea ʻua here ʻoia i tō tātou nā mua. ʻIa ʻī ana e tātou i te here o te Faʻaora, e nehenehe mau tāna tuto e marō, e tāna hōpoiʻa e nehenehe ïa e māmā. ʻO tāʻu ïa e faʻaʻite pāpū nei i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Friends, dear brothers and Te mau hoa, te mau taeaʻe, te mau tuahine here. Tē haʻamanaʻo ra ānei ʻoutou i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa, tō ʻoutou hinaʻaro e tiʻaturi, i te ʻoaʻoa e a muri noa atu? Haere aʻera te oraraʻa, ʻua paʻari tātou, ʻua tāfifi tā tātou mau tāʻamuraʻa. E ao māniania teie, e te taʻata rahi, e te onoono, mā te faʻahua, e te faʻaʻuru. I te hōhonu ra o tō tātou ʻāʻau, tē tiʻaturi nei tātou, e ʻua hinaʻaro tātou e tiʻaturi ē, e vāhi, e rāveʻa, e ʻite pāpūhia ai te ʻoaʻoa e a muri noa atu. E ʻere te ʻoaʻoa e a muri noa atu i roto i te mau ʻāʻai heu noa. Te ʻoaʻoa mau e te vai maoro, e te vai mure ʻore raʻa i pihaʻi iho i te feiā tā tātou i here, ʻo te tumu mau ïa nō te faʻanahoraʻa a te Atua nō te ʻoaʻoa. E tiʻa tōna ʻēʻa, tei faʻaineinehia nā roto i te here, ʻia faʻariro i tō tātou tere mure ʻore ei mea ʻoaʻoa e a muri noa atu. ʻUa rahi te mea e faʻahanahana e māuruuru. Terā rā, ʻaita te hōʻē o tātou i tae i te fāito maitaʻi roa. ʻAita atoʻa hoʻi te ʻutuāfare. I roto i tō tātou mau tāʻamuraʻa, tē vai na te here e te huru hoaraʻa, tē vai atoʻa ra te ʻumeʻumeraʻa, te pēpē, e te tahi taime, te māuiui rahi. Mai te taʻata i hope i te pohe ia Atamu, e hope atoʻa te faʻaorahia e te Mesia. Te parau faʻaorahia e te Mesia, ʻo te tāhuti ʻore atoʻa ïa tāna hōroʻa nō te tiʻafaʻahouraʻa pae tino. ʻIa ora tātou nā roto i te faʻaroʻo e te haʻapaʻo, te parau faʻaorahia e te Mesia, ʻo te ora mure ʻore, e auhune atoʻa ïa, e te ʻoaʻoa i pihaʻi iho i te Atua e tei herehia. Mai te faʻahiahia rahi, tē haʻafātata nei te perofeta a te Fatu ia tātou i tō tātou Faʻaora, nā roto atoʻa i te mau ʻōroʻa moʻa nō te hiero, e te mau fafauraʻa e haʻafātatahia nei ia tātou i te mau vāhi e rave rahi atu ā. E rave rahi, e rāveʻa hōhonu mau nā tātou, nō te ʻite mā te māramarama pae vārua ʻāpī e te here, te tātarahapa, e te faʻaʻoreraʻa hara, i te tau e i te tau mure ʻore. Mā te parau faʻatiʻa, e faʻaʻite atu vau e piti ʻohipa moʻa tei tupu, e ʻohipa rahi i te pae vārua, tā tōʻu nā hoa i faʻatiʻa mai, nō niʻa i te tāhōʻēraʻa a Iesu Mesia i te mau ʻutuāfare, nā roto i te faʻaoraraʻa i te mārō. Pūai aʻe te mau taura nō te pohe, e nehenehe te tāraʻehara a Iesu Mesia e faʻatupu i te tīaʻiraʻa nō tō tātou ananahi. I te tomoraʻa rātou i roto i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei, ʻua ʻoaʻoa tōʻu hoa e tāna tāne i te haʻapiʻiraʻa ē, e ʻere te mau tāʻamuraʻa ʻutuāfare e pohe noa atu ʻoutou. I roto i te fare o te Fatu, e tiʻa te mau ʻutuāfare ʻia tāhōʻēhia, e a muri noa atu, tāʻatihia. ʻAita rā tōʻu hoa i hinaʻaro e tāʻati i tōna metua tāne. E ʻere te tāne faʻaipoipo maitaʻi i niʻa i tōna metua vahine. E ʻere te metua tāne maitaʻi i niʻa i tāna mau tamariʻi, tāna i parau. E tīaʻi tōʻu pāpā. ʻAita tōʻu hinaʻaro e rave i tāna ʻohipa hiero. ʻIa tāʻatihia vau iāna i te tau mure ʻore. Hōʻē matahiti te maoro ʻoia i te haʻapaeraʻa i te māʻa, te pureraʻa, te paraparau rahiraʻa i te Fatu nō niʻa i tōna metua tāne. E ʻua ineine atu ra. ʻUa ravehia te ʻohipa hiero nō tōna metua tāne. ʻUa faʻatiʻa mai ʻoia i muri aʻe, i roto i tōʻu taʻoto, ʻua fā mai tōʻu pāpā i roto i te hōʻē moemoeā, e ʻahu ʻōʻuo tōna, ʻua taui roa ʻoia, ʻua nā ʻō mai ʻoia, ʻa hiʻo mai na, ʻua mā roa vau. Māuruuru nō te raveraʻa i te ʻohipa nōʻu i roto i te hiero. Parau faʻahou aʻera tōna metua tāne, ʻa tiʻa mai, ʻa hoʻi i te hiero, tē tīaʻi ra tō ʻoe taeaʻe ʻia bāpetizohia ʻoia. ʻUa parau tōʻu hoa ē tē tīaʻi, e tē hiaʻai rahi nei tōʻu mau tupuna, e rātou atoʻa tei moʻe atu ʻia ravehia tā rātou ʻohipa. ʻUa parau ʻoia, nōʻu nei te hiero e vāhi faʻaora māuiui ïa, nō te haʻapiʻi, e nō te ʻite i te tāraʻehara a Iesu Mesia. Te piti o te ʻohipa i tupu. ʻO te tahi faʻahou hoa, tei faʻaitoito te ʻimi tōna ʻāʻamu ʻutuāfare. Hinaʻaro ʻoia i ʻite ē ʻo vai terā tupuna tāne e hina ʻoia nōna. I te hōʻē ʻāhiata, mai te huru ra e taʻata vārua i roto i tōna piha. Hinaʻaro terā taʻata ʻia ʻitehia mai ʻoia, e ʻia mātau tōna ʻutuāfare iāna. Tē hepohepo ra terā taʻata nō te hōʻē ʻohipa hape tāna i rave, e ʻo tāna i tātarahapa i teie nei. ʻUa tauturu terā taʻata i tōʻu hoa ʻia ʻite ē ʻaita tōna tāʻamuraʻa ADN i te taʻata tā tōʻu hoa i manaʻo ē ʻo tōna tupuna tāne. ʻUa nā ʻō mai ra tōʻu hoa, ʻua ʻitehia mai iāʻu tōʻu tupuna tāne, e ʻere terā taʻata tei parauhia ʻo tō mātou tupuna tāne. ʻUa nā ʻō ra tōʻu hoa, e manaʻo tiʻamā tōʻu, e manaʻo hau. E taui roa te mau mea, ʻia ʻite au ʻo vai tōʻu fētiʻi. ʻUa feruri tōʻu hoa, e ʻāmaʻa fefera, e ʻere ïa e tumu rāʻau ʻino. Mea faufaʻa ē, ʻo vai tātou ʻia faʻaruʻe atu teie nei ao, ʻo te huru tā tātou taeraʻa mai. Nā roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e te mau ʻohipa moʻa nō te faʻaoraraʻa māuiui e te hau, i te ao vārua atoʻa hoʻi, e pae ia parau nō te haʻapiʻiraʻa tumu e tāpeʻa mai. ʻA tahi, i te pū o te faʻanahoraʻa nō te ʻoaʻoa, ʻo te parau fafau ia iā Iesu Mesia, nā roto i tāna tāraʻehara, ʻia tāhōʻē i tō tātou vārua e tō tātou tino, e ʻore roa ia e faʻataʻa-ʻē-faʻahou-hia. Te piti, te tāraʻehara, te tāhōʻēraʻa i te Mesia, e tae mai ia ʻia faʻaʻohipa tātou i te faʻaroʻo, mā te faʻatupu i te mau hotu nō te tātarahaparaʻa. I te tāhuti nei, i te tāhuti ʻore atoʻa ia. E ʻere nā te mau ʻōroʻa e te hiero e taui ia tātou, e ia rātou i roto i te ao vārua. Maoti rā te mau ʻōroʻa hanahana, e tiʻa ai te mau fafauraʻa haʻamoʻa i mua i te Fatu, ʻo tē nehenehe e faʻatae mai i te au maitaʻi. E ʻī tō tātou ʻoaʻoa, ʻia putapū tātou i te maitaʻi rahi o Iesu Mesia e tāna faʻaoreraʻa hara nō tātou. E ʻia pūpū tātou i te temeio nō tōna maitaʻi rahi nō te faʻaoreraʻa hapa i te tahi e te tahi. E tauturu ia te aroha i te faʻatiʻa i te mau mea tiʻa ʻore o te oraraʻa. Te toru, ʻua ʻite maitaʻi roa te Atua ia tātou. E ʻore te Atua e noaʻa i te haʻavare, e ʻore atoʻa e noaʻa i te faʻahema. Mā te aroha hope e te parau-tiʻa hope, tē faʻaʻati nei ʻoia i tōna rima pāruru, i te haʻehaʻa e i te tātarahapa. I roto i te hiero nō Kirtland, ʻua ʻite te peropheta Iotefa Temita i roto i te ʻōrama i tōna taeaʻe Alvin, tei faʻaorahia i roto i te pātireia tiretiera. ʻUa māere te peropheta Iotefa, i pohe hoʻi Alvin, hou te ʻōroʻa faʻaora nō te pātitoraʻa i fāriʻihia. Nō te aha? E haʻavā te Fatu ia tātou mai te au i tō tātou mau ʻohipa, e mai te au hoʻi i te hinaʻaro o tō tātou ʻāʻau. E faʻaʻite tō tātou vārua i tā tātou mau ʻohipa, e tō tātou mau hinaʻaro. ʻUa māuruuru tātou i te ʻite ē, te taʻata ora, e te feiā pohe o te tātarahapa, e te faʻaorahia ia, nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te mau ʻōroʻa nō te fare o te Fatu. E nā roto i te tāraʻehara a te Mesia. I te tahi atu pae, te feiā i maʻiti iho i te ʻino, ʻo te feruri pāpū, e faʻataere i tā rātou tātarahaparaʻa, ʻaore rā ʻo te ʻōpua ʻēnā e ʻōfati rātou i te mau faʻaueraʻa, mā te ʻōpua ʻia tātarahapa ʻoiʻoi i muri iho, e haʻavāhia ia rātou e te Atua, e te haʻamanaʻo pāpū maitaʻi i tā rātou atoʻa ra mau hara. ʻEita e nehenehe e parau ē, e hara tātou i te mahana māʻa, ʻa manaʻo atu ē, e tupu noa mai te faʻaoreraʻa hara i te raveraʻa i te ʻōroʻa i te tāpati. Ia ʻoutou te mau mitionare, ʻaore rā te mau taʻata e parau nei ē, e peʻe te vārua ra, ʻaita i tītauhia ʻia haʻapaʻo i te mau ture mitioni, ʻaore rā te mau faʻaueraʻa, ʻa haʻamanaʻo na ē, nā te haʻapaʻoraʻa i te ture mitioni e te faʻaueraʻa e tītau manihini te vārua. ʻEiaha nā te hōʻē o tātou e faʻataime i te tātarahaparaʻa. E haʻamata i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te tātarahaparaʻa, ʻia haʻamata tātou i te tātarahapa. Te maha, e faʻafānaʻo nei te Fatu ia tātou i te rāveʻa hanahana nō te riro rahi atu ā mai iāna te huru, ʻia pūpū tātou i te mau ʻōroʻa mono, tei tītauhia i roto i te hiero, eʻita rā te taʻata e nehenehe e rave nō rātou iho. Mea oti atu ia tātou i te maitaʻi atu, ʻa riro ai tātou ei feiā faʻaora i niʻa i te mouʻa ra i Tiona. E tiʻa i te taʻata hōroʻa e te taʻata fāriʻi ʻia rave, e ʻia faʻahohonu atu ā i te mau fafauraʻa faʻataui, ʻa fāriʻi ai i te roaʻaraʻa tau o te tau, i te mau haʻamaitaʻiraʻa tei parauhia. E te pae, mai te ture auro ra, e tītau manihini mai nō te tātarahaparaʻa, e te faʻaoreraʻa hara ia tātou tātaʻitahi, ʻia pūpū atu i te taʻata i te mea tītauhia nei nō tātou iho. I te tahi taime, maoti tō tātou ineine e faʻaore te hapa i te taʻata e tiʻa ia rātou, ia tātou nei, ʻia tiʻaturi ē, e nehenehe e tātarahapa e faʻaorehia tā tātou hara. I te tahi taime, tae mai te ineine nō te tātarahapa e te pūai nō te faʻaore te hapa nō te taime ʻē. ʻO te Faʻaora tō tātou ārai i mua i te Atua, e tauturu atoʻa ra ʻoia ia tātou ʻia faʻaiho ia tātou iho, e ʻia haere ia vetahi ʻē. ʻA haere ai tātou iāna, i te mau taime pēpē iho ā rā, e te māuiui, te hohonu mau, mea paʻari ʻia tātaʻi tō tātou mau tāʻamuraʻa, e ʻia faʻaora i te māuiui o te ʻāʻau, e pēneiaʻe eʻita e haere tātou iho. E tiʻa rā tō te raʻi ʻia hōroʻa mai te pūai, te paʻari hau atu tō tātou iho, nō te ʻite āhea tāpeʻa maitaʻi ai, e nāhea tuʻu atu ai. E iti mai te moʻemoʻe, ʻia ʻite tātou e ʻere ʻo tātou anaʻe iho, ʻua māramarama noa te Faʻaora. I te tauturu a tō tātou Faʻaora, e tiʻa ia tātou ʻia vaiiho tō tātou teʻoteʻo, tō tātou mau pēpē, tā tātou mau hara i te Atua ra. Noa atu tō tātou mau manaʻo, i te haʻamataraʻa tē oti noa atu ra tō tātou mau pēpē, i te tiʻaturiraʻa iāna, faʻaoti tō tātou mau tāʻamuraʻa pēpē. Nō te Fatu, tē ʻite te māramarama maitaʻi roa, e faʻaʻore ia ʻoia i te hara taʻata tāna e hinaʻaro. Tātou nei rā, e faʻaʻore ia tātou i te hapa a te taʻatoʻaraʻa. ʻIa haere mai tātou i te Faʻaora, e iti mai tō tātou rōtahi i niʻa i tō tātou iho, e faʻaiti tātou i te haʻavā, e faʻaʻore rahi aʻe te hapa, e tiʻa te tiʻaturiraʻa tōna maitaʻi rahi, tōna aroha, e faʻatiʻa ia tātou i te mārō, te ʻiriā, te hāmani ʻino, te faʻaruʻeraʻa tano ʻore, e te mau fifi pae tino, te pae manaʻo. Te ʻoaʻoa e a muri noa atu, e ʻere ia tō tātou mau tāʻamuraʻa atoʻa o te ʻoaʻoa e a muri noa atu. Pēneiaʻe rā, i te tauatini matahiti mireniuma, ʻia ruʻuruʻuhia Tātane, e noaʻa paha ia te taime, e mau rāveʻa maere nō te haere, nō te māramarama, e nō te faʻaʻāfaro i te mau mea, nō te faʻaineine nō te mau tau mure ʻore. E ʻite tātou i te huru hoaraʻa o te raʻi i roto i te tahi i te tahi. Te ʻohipa a te Atua e te hanahana, ʻo te faʻatupu atoʻaraʻa ia te ʻoaʻoa e a muri noa atu. Te ora mure ʻore, te faʻateiteiraʻa, ʻo te ʻiteraʻa ia te Atua ia Iesu Mesia, te vāhi tei reira rāua, i reira atoʻa ia tātou. Te mau taeaʻe, te mau tuahine here, tē ora nei te Atua, tō tātou Metua i te ao ra, e tāna Tamaiti here. Tē pūpū nei rāua i te hau, te ʻoaʻoa, te faʻaoraraʻa māuiui, i te mau nūnaʻa atoʻa, i te mau reo, i te mau ʻutuāfare atoʻa. Ia tātou tātaʻitahi. Nā te perofeta a te Fatu e faʻaʻite nei te ʻēʻa. Te tāmau noa i te heheuraʻa, ʻia haʻafātata atu ā tātou i tō tātou Faʻaora i roto i tōna fare moʻa. E ʻia haʻafātata ʻoia ia tātou i te Atua i te tahi, e i te tahi, i te tāhōʻēraʻa tō tātou ʻāʻau i te aumihi huru te Mesia, i te parau mau, i te aroha, nō teie tau, e tau mure ʻore, mā te ʻoaʻoa e a muri noa atu. Ia Iesu Mesia e oti ai, ia Iesu Mesia e parau mau ai, i te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. This morning, i teie poʻipoʻi, ʻua ʻite tā māua piti tamariʻi e nā toru moʻotua e te ʻāfaraʻa o te ao nei, i te māramarama o te mahana, i te hitiraʻa i te hitiʻa o te rā, e i te tahi aʻe paʻi ʻĀfirita, ʻua ʻite tā māua e toru tamariʻi e hitu moʻotua, e te tahi atu ʻāfaraʻa o te ao nei, i te pōiri, i te neʻe marū noa raʻa mai i niʻa ia rātou, haʻamoʻe ai i te mahana i niʻa i te ʻiriātai i te toʻoʻa o te rā. Teie ʻohipa pāpū morohi ʻore, ʻo te haʻamataraʻa o te mahana e te pō, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te mau tupuraʻa mau. ʻIa faʻatura e ʻia tuea tā tātou ʻohipa i teie nā tupuraʻa mau, e fāriʻi tātou i te hau e te maitaʻi i roto ia tātou iho. Mai te peu ʻaita, e ʻōpaepae tātou, ʻaita tātou e fāriʻi i te mea tā tātou e tīaʻi nei. Te ao e te pō, hōʻē ia teie hiʻoraʻa o te mau huru tā te Atua i hōroʻa. E parau mau pāpū teie, ʻo te oraraʻa o te taʻata nei, tē ʻore e tiʻa ʻia uiuihia, mai te au i tō tātou iho hinaʻaro, e ʻaita e ʻaperaʻa. E faʻahaʻamanaʻoraʻa teie iāʻu, ʻa tere mai ai au i te ʻāmuiraʻa rahi, mai ʻĀfirita mai, e faʻahoʻi vau tōʻu hora tino 10 aʻe hora i muri, i roto noa hōʻē mahana. I te mau taime tātou e ara ai, e ʻite tātou ʻua hōroʻa te Atua i teie mau mea, e faʻaʻite pāpūraʻa nō te parau mau, tei faʻatere i tō tātou oraraʻa. Nā roto i te perofeta Iotefa Temita, ʻua parau te Vārua o te Fatu, e hōroʻa atu au ia ʻoutou i te hōʻē hōhoʻa, i te mau mea atoʻa, ʻia ʻore ʻoutou ʻia vare. Nō te mea tē pārahi nei Tātane i te fenua nei, e tē haere noa nei ʻoia mā te haʻavare atu i te mau nūnaʻa. ʻUa vare Torihora i taua haʻavare ra. Nō tōna tiʻaturi-ʻore-raʻa ē, tē vai ra te Atua e hoʻi mai te Mesia. ʻUa faʻaʻite pāpū Alama iāna. Tē faʻaʻite maite nei te mau mea atoʻa ē tē vai ra te Atua, e te fenua atoʻa, e te mau mea atoʻa i niʻa iho i te reira, e tōna faʻaʻohuraʻa, e te mau paraneta atoʻa i tō rātou iho faʻaʻohuraʻa, nā niʻa i tō rātou iho ʻēʻa i haʻapaʻohia. E tē faʻaʻite mai nei teie mau mea ē, tē vai ra tei hāmani i te mau mea atoʻa. Nō tōna onoono, nō te faʻaʻitehia e te hōʻē tāpaʻo, ʻua tāʻiri vāvā Alama iā Torihora. E nō tōna māuiui, ʻua tātarahapa Torihora, e ʻua parau ʻōna ē ʻua haʻavarehia e te tiaporo. ʻAita e tītauhia ʻia haʻavarehia tātou. Tē faʻaʻite tāmau noa nei te mau temeio o te ora i mua ia tātou, nā te hōʻē mātaʻitaʻiraʻa poto noa e te feruriraʻa i niʻa i te mau ʻohipa māere o te raʻi, e roaʻa ia tātou i te tiʻaturi e te parauraʻa ē, tōʻu Faʻaora e tōʻu Atua. ʻOia mau, tē ora nei tō tātou Metua. Terā rā, nō te ʻite, te tiʻaturi, te faʻaearaʻa i roto i te Atua, tītauhia tō tātou ʻāʻau ʻia fāriʻi i te vārua o te parau mau. ʻUa haʻapiʻi mai Alama ē, e roaʻa te faʻaroʻo nā roto i te faʻahaʻehaʻaraʻa. ʻUa faʻaʻite mai Moromona, eʻita roa tā te taʻata e roaʻa i te faʻaroʻo e te tīaʻiraʻa e fāriʻi i te Vārua o te Atua, maori rā, e marū, e ʻāʻau marū, e te haʻehaʻa. ʻUa parau te ariʻi Peniamina ē, te feiā atoʻa e tuʻu atu i te hanahana o te ao nei i mua roa, e ʻenemi ʻoia i te Atua. Nā roto i te pāpetitoraʻa, ʻua faʻahoʻihia te parau-tiʻa o te mau mea atoʻa. Tē faʻaʻite ra Iesu Mesia i tōna haʻehaʻa ei ʻāteriputi tumu nō te tiʻaraʻa pipi nāna. Tītauhia te mau pipi ʻāpī atoʻa ʻia faʻaʻite i te haʻehaʻa nā roto i te pāpetitoraʻa, ei reira ʻo rātou atoʻa ʻo tē faʻahaʻehaʻa ia rātou iho i mua i te Atua, ʻo tē hinaʻaro ʻia pāpetitohia ra, ʻia haere mai i te ʻāʻau ʻoto e te vārua haʻehaʻa. E hōroʻa te māfatu haʻehaʻa i te pipi i te hinaʻaro ʻia tātarahapa, ʻia haʻapaʻo. ʻEiaha oti, e ʻāfaʻi mai te Vārua o te Atua i te parau mau i te reira māfatu e tomo atu i roto. Nā te ʻereraʻa i te haʻehaʻa e faʻatupu i te tohuraʻa a te ʻāpōsetolo Paulo i te parauraʻa mai ē, e riro te taʻata nei ei miʻimiʻi, ei nounou moni, e faʻaʻahaʻaha, e teʻoteʻo, e faʻaʻino, e faʻaroʻo ʻore i te metua, e māuruuru ʻore e te viʻiviʻi, e aroha ʻore, e tahe mau parau au, e pari haʻavare noa, e haʻapaʻo ʻore, e ʻiriā, e te au ʻore i te taʻata maitataʻi ra. Te aniraʻa a te Faʻaora ʻia haʻapiʻi mai i tāna, e aniraʻa ïa ʻia fāriu ʻē i te mau faʻahinaʻaroraʻa o te ao nei, e ʻia riro e marū e te ʻāʻau haʻehaʻa. I reira tātou e nehenehe ai e amo i tāna tuto, e ʻia ʻite ē, e mea māmā ïa, ʻaita tiʻaraʻa pipi e mea teiaha, mea ʻoaʻoa rā. Mai tā Peretiteni Nelson e haʻapiʻi noa nei, e nā niʻa iho noa nei ē, nā te haʻapiʻiraʻa mai nō niʻa i te Mesia e i tāna mau haereʻa, e arataʻi ia tātou ʻia ʻite iāna, e ʻia here atoʻa iāna. Nā roto i te hiʻoraʻa maitaʻi, i tōna faʻaʻiteraʻa i te hōhoʻa nō te here ia vetahi ʻē mai iāna iho, e mea te tāpeʻa ʻore. ʻUa riro tāna ʻohipa i niʻa i te fenua nei, ʻa vaiiho ai ʻoia i tōna iho hinaʻaro e tōna tino i niʻa i te fata, ei hiʻoraʻa nō te haʻapaʻoraʻa i te mau parau tumu tei patuhia i niʻa i te ʻevanelia. ʻUa riro taua nā piti parau tumu ei hiʻoraʻa pae ia vetahi ʻē, ʻeiaha rā ʻimiraʻa te maitaʻi e te hanahana nō tātou iho. Te temeio o te reira, ʻoia hoʻi, ʻia haʻapūai ana i tā tātou mau tautoʻoraʻa i niʻa i te here o te Atua ia vetahi ʻē, e ʻitehia mai ia tātou te faufaʻa hanahana. Te tamaroa e te tamahine nā te Atua e roaʻa mai te hau e te ʻoaʻoa. e riro tātou ei hōʻē i te Atua, ei hōʻē te tahi e te tahi i roto i te here o te tāviniraʻa. E fāriʻi tātou i te ʻiteraʻa pāpū i te Vārua Maitaʻi nō te here tāfetafeta ʻore, te hotu hoʻi tā Rehi i parau, e mea monamona roa te reira i tō te mau mea atoʻa tāʻu i tāmata ana. Te torona tā te Mesia i fāriʻi nā roto i te hōroʻaraʻa i te raveraʻa i te mau mea atoʻa tāna e nehenehe nō te faʻaʻite i te here te Metua, e te mea e mauhia ra e te Metua, ʻoia hoʻi te faʻateiteiraʻa. E haʻamata te faʻaʻamuraʻa i tō tātou vārua e tō tātou tupu e te here hope o te Atua i roto i te ʻutuāfare, nā roto i te peu tūʻatiraʻa tāmahana, te pure tātaʻitahi, te pure ʻutuāfare i te iʻoa o te tamaiti fānau tahi. Observing the Sabbath day together and individually holding E mau i te paʻari faʻatiʻa, i te parau faʻatiʻa nō te hiero, nō te faʻaʻohipa pinepine i taua parau faʻatiʻa ra. ʻA tupu tātaʻitahi ai tātou i roto i te hāroʻaroʻaraʻa i te here nō te Metua e te Tamaiti, e tupu atoʻa tō tātou māuruuru e te here nō vetahi ʻē. E rahi atu ā tō tātou ʻaravihi nō te here e nō te tāvini i rāpae i te ʻutuāfare. ʻOia mau, tā tātou ʻohipa i roto i te ʻutuāfare, ʻo te umu faʻataheraʻa ia i te tiʻaraʻa pipi vai maoro tei ʻī i te ʻoaʻoa. Te haʻamaitaʻiraʻa au roa aʻe o te ʻevaneria, tā māua tāʻu vahine i fāriʻi i roto i te ʻutuāfare, ʻoia hoʻi, te haʻamātauraʻa e te faʻahanahanaraʻa i te Atua, e te ʻōpereraʻa i tōna here i tā māua huaʻai. E riro mai te here i te Atua e te tāvini i te tahi i te tahi i ravehia i te fare e te tāviniraʻa i rāpae, e ʻatiriputi nō te aroha, hōʻē ia teie hiʻoraʻa i te tāviniraʻa haʻamoʻahia i roto i te pātireia o te Atua. Mai tā te ʻāpōsetolo a te Fatu, e riro tātou ei hōʻē e ʻōna. I reira tātou e faʻatiʻahia ai ʻia hiʻo nā roto ia rātou i te Fatu, mā tō mau manaʻo atoʻa, mā te ʻore e feʻaʻa, e te mataʻu ʻore. Mai tāna mau perofeta ora e te mau ʻāpōsetolo, e ora tātou mai te ʻāʻau ʻī i te here i te mau taʻata atoʻa, i te ʻutuāfare faʻaroʻo, i te faʻaunauna noa i te parau tiʻa, tō ʻoutou mau feruriraʻa i te mau taime atoʻa. E maʻiri mai i te haʻapiʻiraʻa tumu nō te autahuʻaraʻa i niʻa i tā ʻoutou vārua mai te hupe nō te raʻi mai. Nā muri i te mau perofeta e te mau ʻāpōsetolo, e ʻāmui atu tātou i te hāmenemeneraʻa o te faʻaroʻo, haʻapūaihia e te tāviniraʻa haʻamoʻahia, e riro ai te Vārua Maitaʻi ei pipi nō tātou i te mau taime atoʻa, tā ʻoutou tetepa ei tetepa taui ʻore, e mana mure ʻore, e tae noa mai te reira iā ʻoe mā te faʻahepo ʻore e a muri noa atu. ʻO teie te mau parau fafau nō te faʻanahoraʻa a te Metua. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. As directed. ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui atu te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene, i te hīmene Māuruuru mātou e te Atua. Muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou i te Peretiteni Steven G. Lund, e tāvini nei ei Peretiteni Rahi nō te Feiā ʻĀpī Tamāroa. E peʻehia mai ʻoia e Elder David A. Bednar, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. This is the Sunday morning session. Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi Tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. During this past summer, I roto i te tau veʻaveʻa i maʻiri aʻe nei, hau atu i te 150,000 feiā ʻāpī ʻāteaʻa i teie nei ao, e ʻua tupu tō rātou faʻaroʻo hōʻē i roto i te hānere i te hopeʻa hepetoma i roto i tā rātou mau ʻāmuiraʻa nō te pupu e te feiā ʻāpī, ʻaore te FSY o te reira. Te māpuhiraʻa mai i rāpae i te ʻōpanipaniraʻa rahi 31, te rahiraʻa o rātou e ʻohipa i te haʻapūairaʻa i tō rātou faʻaroʻo i te Fatu i tae iho e rātou, e rave rahi o te feiā ʻāpī au hiʻoraʻa tei maraʻa marū noa tae atu i te hōhonuraʻa i tō rātou faʻafaʻiuraʻa, i te hopeʻa ra o tā rātou hepetoma, ui atu vau i te uiraʻa. Mai te aha te tupuraʻa te ʻāmuitahiraʻa, mai te riʻi tā rātou pāhonoraʻa. ʻOia nei, i Monirē ra, ʻāruʻi noa vau i tōʻu metua vahine, nō te mea, ʻua tono mai ʻoia iāʻu, e ʻaita vau i mātau i te hōʻē taʻata, e ʻaita vau i manaʻo nōʻu terā rururaʻa, eʻita tōʻu mau hoa e noaʻa mai. Terā rā mahana pae, teie nei, ʻua hinaʻaro noa vau e faʻaea mai i ʻō nei. Tē hinaʻaro nei au e ʻōmui te vārua i roto i tōʻu oraraʻa, tē hinaʻaro nei au i te huru oraraʻa. Tē fānaʻo ra rātou i tā rātou iho ʻāʻamu nō te faʻaʻite i te ātearaʻa o te mau hōroʻa o te vārua tei tāmā ia rātou i tā rātou ʻāraʻi ia rātou i taua tupuraʻa faʻafāriuhia, ʻua taui atoʻa hoʻi, nā roto i te FSY i tōʻu ʻiteraʻa i te Vārua o te Atua tei pāhono mā te tutuʻu ʻore, e te hinaʻaro parautiʻa o te ʻāʻau tātaʻitahi o teie rahiraʻa feiā ʻāpī tei fāriʻi tātaʻitahi, i te itoito nō te tiʻaturi iāna i roto i taua hepetoma i roto iāna haʻapaʻoraʻa. Mai te ʻanaʻana o te tino o te pahi ʻāuri i niʻa i te miti i te ora nei rātou, i roto i te tahi oraraʻa vārua tūtae ʻāuri pae ʻāruta i Māreva. Te vāhi te reira, te mau hiaʻai ʻanaʻana e ʻia feruri mā te tāpeʻa maite, e ʻaore rā e nehenehe hoʻi e mutu i reira, e tūtae ʻāurihia, e marua huʻahuʻa mā te puara hoʻi. E aha te mau ʻohipa i teie tātou ʻia rave nō te tāpeʻaraʻa i te ahiru o tō tātou hiaʻai? Te mau ʻiteraʻa, mai te FSY ʻāmuitahiraʻa, te mau pūhaparaʻa, te mau pureraʻa ʻōroʻa, te mau misiōni, tē nehenehe e tauturu nō te haʻapūai i tā tātou mau ʻiteraʻa pāpū, e te tūraʻi ia tātou nā roto i te ʻohuraʻa, te mahieraʻa ʻia roaʻa i te pae vārua te vāhi e hau ai. ʻOia nei, e aha tā tātou e rave nō te faʻaea i reira, ʻia tāmau i te haere tiʻa atu i mua i te tiʻamaitaʻiraʻa i te Mesia. E ʻia heʻe marū noa te ʻiteraʻa pāpū i muri. Tē tītauhia ia tātou, ʻia tāmau noa i te rave i taua mau mea ra, tei ʻāfaʻi ia tātou i reira i te ʻōmuaraʻa, mai te pure onoono ʻia hopu ia tātou i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa e aupuru mā te ʻāʻau āteate. Te tahi pae o tātou i tītauhia ʻia faʻaʻohipa i tō tātou faʻaroʻo i roto i te Fatu ʻia faʻaitoito i te haere i te pureraʻa ʻōroʻa. ʻIa tae ra i reira e faʻaora piʻoheraʻa rātou i te ʻōroʻa a te Fatu, te inuraʻa i te mau parau tumu, te ʻevaneria, te faʻatiʻaraʻa i te ʻāmuiraʻa o te ʻĒtārētia, tē nehenehe e tono ia tātou te fare mā te faʻauruhia e te pūai o te Vārua. Nō hea mai te mana ʻia ʻāmuihia te taʻata i roto i te ʻāmuitahiraʻa? I te FSY, 150,000 hau atu o tā tātou feiā ʻāpī, tei haere mai ʻia ʻite pāpū i te Faʻaora mā te faʻaʻohipa i te parau, nō te ʻāmui i te vāhi toʻopiti ʻaore rā hau atu o rātou tei ʻāmui nā roto i tōna iʻoa. ʻIa haʻapiʻi, ʻia faʻaʻohipa te ʻevaneria e te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia hīmene ʻāmui i te fāriʻi i te hau i roto i te Mesia, e faʻaueraʻa mana pūai teie nō te faʻaararaʻa pae vārua. Teie ʻohipa tei ʻati i te ao nei, i te feiā ʻāpī, te māroa e te mahine, ʻua hoʻi ia rātou i teie nei i tō rātou mau nohoraʻa nō te faʻanaho e aha te auraʻa, te tāmauraʻa i teie parau. Tiʻaturi i te Fatu, e inaha ʻua haʻatihia e te mau mea ʻiʻino o teie nei ao, e ʻohipa taʻa ʻē te faʻaroʻo iāna. I te tahi vāhi māniania ʻore, mā te haʻaturu mai te pāpaʻiraʻa moʻa māhorahora maitaʻi, terā rā e ʻohipa e roaʻa te amoraʻa i tō rātou tiʻaraʻa pipi tarairei. I roto i te mau faʻatianiraʻa ʻiʻino, ʻua tītauhia ia tātou ʻia tūtava i te faʻaroʻoraʻa iāna, noa atu, e nā roto tātou i te taʻa ʻore i tō ʻoe huru e te tururiraʻa e tō ʻoe tiʻaturiraʻa. ʻEiaha tātou ʻia feʻa e hōhoʻa, nō te mau ʻaito tē faʻaʻitehia i tā tātou mau feiā ʻāpī, ʻia hōroʻa iho ā rātou i tō rātou ʻāʻau e tō rātou manaʻo, ʻia tiʻa pāpū rātou e ʻaro i te mau tauiuiraʻa morare i te tau. E aha tā te ʻutuāfare e rave i te fare nō te patu i niʻa i te mana o te haereraʻa i mua i te pae vārua? E tāvini hoʻi au ei tāne faʻaipoipo nō te peretiteni o te Feiā ʻĀpī Tamāhine o Kititi. I te hōʻē pō, ʻua faʻaʻohipahia vau nō te tunu cookies i te vāhi tunuraʻa māʻa, te faʻatere rātou hoa here i te pae auahi i te fare pureraʻa nō te mau metua e tā rātou mau tamāhine faʻaineine ra, nō te ʻāmui atu i roto i te pūhaparaʻa Feiā ʻĀpī Tamāhine i te hepetoma e haere mai nei. I muri mai i te faʻaʻiteraʻa, E hia e hā e hōpoi mai, ʻua parau mai ʻoia, e mahana piti i te poʻipoʻi, ʻia ʻāfaʻi atu ʻoe i tā tamahine, herehia, i te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e tauahi pāpū ʻoe ia rātou, e ʻāpā maitaʻi ʻoe ia rātou, nō te mea, eʻita rātou e hoʻi mai. ʻUa faʻaroʻo i te hōʻē taʻata i te haehaʻaraʻa, i roto i te raʻi ē, ʻo vau taua taʻata ra, eʻita hoʻi e hoʻi mai. Terā rā ʻua tāmau noa ʻoia i te parau, i te taime i tuʻu ʻoe i taua nā tamahine mahana piti, e vaiiho hia i muri ia rātou te faʻaʻoʻaraʻa faufaʻa ʻore, e ʻāmui rātou hōʻē hepetoma te maoro nō te haʻapiʻi nō te tupuraʻa e ʻia tiʻaturi i roto i te Fatu. E pure ʻāmui mātou, e hīmene, e tūtū i te māʻa, e tāvini, e faʻaʻite i tō mātou ʻiteraʻa pāpū, e te raveraʻa i te mau mea tei tauturu ia mātou ʻia ʻumu i te vārua o te Metua i niʻa i te raʻi, te roaraʻa o taua hepetoma ra e tae roa atu, ʻia puru roa atu i roto i tō rātou mau ivi. E i taua mahana māʻa ra, te mau tamahine tā ʻoe e hiʻo i te pouraʻa mai i raro i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e ʻere ïa te mau tamahine o tā ʻoe e vaiiho atu i te mahana piti ra. ʻUa riro ia rātou ei tino ʻāpī, mai te mea e tauturu ʻoe ʻia tāmau noa rātou i te tāpeʻa i taua faito teitei ra o te manureva, ʻia māhuehue rātou ia ʻoe. E taui mau iho ā rātou, e ʻoia mau e nā reira atoʻa mai te hōʻē ʻutuāfare. I taua mahana māʻa ra, te reira mau iho ā ʻo tāna i tohu. I tōʻu tuʻuraʻa atu i te mau fāriʻi ē, e ʻua faʻaroʻo atu vau i te reo o tōʻu hoa i roto i te hōʻē vāhi hau i te taʻata ora, te reira te mau tamahine, i te putuputuraʻa hou ā hoʻi atu vau i tō rātou mau fare, ʻua parau ʻoia ē, auē hoʻi ē, tēnā hoʻi ʻoutou, ʻua hiʻopoʻa noa mātou ia ʻoutou i te roaraʻa o te hepetoma tā mātou mahana māʻa tamahine. Te feiā ʻāpī, taua hara nō Tiona tei tere nā roto i te tau faʻahiahia roa, fāriʻi i te ʻoaʻoaraʻa i roto i te ao, tei ʻī i te tohu i te ʻāhuehueraʻa i ʻore ai, te reira e riro ei tufaʻa nō teie nei ao, e tāna mau faʻanahoraʻa tei haʻapōiri i te moʻaraʻa tē vai ra nei, te tahi faʻautuʻaraʻa taʻa ʻē. ʻUa parau ʻo Chesterton mai te huru ra ē ʻua ʻite ʻoia i te māʻimiraʻa mai te hōʻē fare haʻatupuhia i rōpū i tō te ʻĒtārētia patururaʻa, i parau ai ʻoia ē, e tītauhia ia tātou i te au i te ao nui, i terā iho ā taime mai te hōʻē pare taehae tei tiruihia, e inaha mai tō tātou hoʻi fare, e nehenehe ai tātou e hoʻi i te pō. Māuruuru maitaʻi. ʻAita rātou i haere i rāpae ʻo tahi noa, e ʻua tauturu te tahi i te tahi, tē iā ʻoe ra rātou, e tē peʻe ra rātou i te hōʻē perofeta ora, Peretiteni Russell M. Nelson, tei arataʻi mā te pāpū mai te hōʻē hiʻo tei poro, e tei faʻaitoitoraʻa rahi nō teie anotau, te ʻāmuitahiraʻa o ʻĪteraʻera. E riro hoʻi te reira ei teiteiraʻa e te faʻahiahia. I te anotau veʻa, tei roto māua tōʻu hoa here Kathleen i te tauiraʻa i te manureva Amsterdam, te vāhi o tau matahiti i muri mai, mitionare ʻāpī ïa vau. Tōʻu ʻāvaʻe, tōʻu tūtavaraʻa i te haʻapiʻi i te reo Dutch, te tau ra tō mātou KLM. ʻUa faʻaʻite te tāpena i te tahi parau tano ora nā roto i te PA system i muri mai i te hōʻē taime muhumuhu, ʻua mutamuta tōʻu taoʻa ʻohipa, manaʻo anaʻe au e Dutch, ʻua hiʻo vitiviti māua i niʻa, hiʻohiʻo atu ra māua i te mau manaʻo, ʻua moʻe te taʻatoʻaraʻa i tōʻu hiʻo maireraʻa. I niʻa i te huru teitei o te faʻaroʻo, ʻua rave ïa māua i te taʻahiraʻa nā roto i te tauraʻa manureva i niʻa i te ʻēʻa nō te temeio, te topa ua mai i niʻa ia māua e mitionare. ʻUa hoʻi tāʻue noa mai au i roto i teie anotau nei, nā roto i te hōʻē mitionare ora, te paʻiuma ra ʻoia i niʻa i te hōʻē manureva nō te mārere atu i te fenua ʻāiʻa, ʻua faʻaʻite mai ʻoia iāna e ʻua ui mai, Peretiteni, e aha te ʻohipa tāʻu e rave ʻia vai pūai noa vau? Hōʻē ā huru uiraʻa e vai nei i roto i te feruriraʻa o tā tātou feiā ʻāpī, ʻia vaiiho mai rātou i teie ʻEfesoa ʻāmuitahiraʻa, te pūhapa a te feiā ʻāpī, te mau tere i te hiero, e i te mau taime atoʻa e ʻumi rātou i te mau mana pūai o te raʻi ra. Nā hea te hereraʻa i te Atua e faʻafāriu i niʻa i te tiʻaraʻa pipi taraire? ʻUa tupu i te tahi tāpoʻi here tiʻa nōʻu i taua mitionare ra, tei tāvini nei i tāna tau hora hopeʻa nō tāna mitioni, e i roto i taua taime haʻuteʻute o te vārua, ʻua faʻaroʻo atu vau i tōʻu reo pararī, i te parauraʻa ē, eʻita ʻoe e ʻōmono i te faʻaʻepa nō te faʻaʻite i tōna iʻoa. ʻUa hinaʻaro au i te ʻū i tōʻu rima i niʻa i tōna tāpuna mā te parau, i ʻō nei te mea tā ʻoe e rave, ʻa hoʻi i te fare ʻia riro ʻoe mai te reira, e maitaʻi rahi tō ʻoutou. ʻUa fātata ʻoutou i te ʻanaʻana i roto i te pōuri. Tā ʻoutou misiōni haʻapaʻoraʻa i te mau tūtia tei faʻariro ia ʻoutou ei tamariʻi nā te Atua faʻahiahia roa. ʻA faʻaʻohipa i te reira i tō ʻoutou fare, te mea i ʻohipahia ʻoutou mā te mana pūai i ʻō nei. ʻUa haʻapiʻi ʻoutou i te pure, e ʻo vai tā ʻoutou e pure, e te reo nō taua pure ra. ʻUa haʻapiʻi ʻoutou i tāna parau, e ʻua here ʻoutou i te Faʻaora mā te faʻariro ia ʻoutou mai iāna ra te huru. ʻUa here ʻoutou i te Metua i niʻa i te raʻi ra. ʻUa ʻite au. E taʻa paʻo, taʻa ʻē te mau parabole nō te ʻaravihi hau aʻe a te Fatu Iesu Mesia nō te haʻapiʻi i te taʻata. ʻIa hiʻo mai terā noa, e mau ʻāʻamu ïa te mau parabole a te Faʻaora nō te faʻaau i te mau parau mau pae vārua i te mau mea e te mau ʻohipa e tupu i te tāhuti nei. E hiʻoraʻa, ʻua ʻī te mau ʻevaneria o te Faufaʻa ʻĀpī i te mau haʻapiʻiraʻa e faʻaau nei i te pātireia o te ao ra i te hōʻē huero tīnapi, i te hōʻē puʻe taoʻa rahi, i te hōʻē fatu, e tāna mau rave ʻohipa i roto i te ʻōvine, i nā paretenia 10, e te vai atu ra. I roto i tā te Fatu tāviniraʻa i te fenua nō Tarirea, tē parau nei te papaʻiraʻa moʻa ē, ʻaita roa rā e parau parabole ʻore i parauhia e ana ia rātou. Te auraʻa, ʻaore rā te parau tei manaʻohia nō te hōʻē parabole, ʻaita ïa e parau māramaramahia, ʻaita. ʻA māpiha noa te ʻāʻamu i te parau mau hanahana i te feiā ʻapo, mai te au i te fāito o tō rātou faʻaroʻo i te Atua, tō rātou iho faʻaineineraʻa pae vārua, e tō rātou ineine ʻia haʻapiʻi. Nō reira, tītau-roa-hia ʻia faʻaʻohipa i te hōʻē taʻata i tōna tiʻamāraʻa pae mōrare, e ʻia faʻaitoito i te ani, i te ʻimi i te pātōtō nō te ʻite mai i te mau parau mau i roto i te parabole. Tē pure maitaʻi nei au i te Vārua Maitaʻi ʻia haʻamāramarama ia tātou tātaʻitahi, ʻa feruri ai i te faufaʻa rahi o te parabole nō te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa hui ariʻi. Tāmau atu ra Iesu i te parauraʻa atu i te parau parabole ia rātou, nā ʻō atu ra: E au te pātireia o te ao i te hōʻē ariʻi tei faʻatupu i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa nā tāna tamaiti. E ʻua tono atu ra i te mau tāvini e tiʻi i te feiā i parauhia ra e haere mai i te ʻōroʻa. E ʻaita rātou i tae mai. ʻUa tono atu ra ʻoia i te tahi mau tāvini ʻē ā, nā ʻō atu ra: ʻA taʻo atu i te feiā i parauhia ra, inaha, ʻua nahonaho tāʻu ʻamuraʻa, ʻua tiʻapaʻihia tāʻu mau puaʻatoro e tāʻu mau puaʻa faʻaʻamu. ʻUa nahonaho roa, ʻa haere mai i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. ʻAita rā rātou i haʻapaʻo mai, haere ʻē atu ra te tahi i tāna ra ʻāua, e te tahi i tāna ra hoʻoraʻa. I tahito ra, hōʻē taime ʻoaʻoa rahi i roto i te oraraʻa ʻāti Iuta, ʻo te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa ïa. E ʻōroʻa e haere hōʻē hepetoma te maoro, ʻaita anaʻe piti. E tītauhia te faʻanahoraʻa rahi nō taua ʻohipa ra, e faʻaara-aʻena-hia te mau manihini, e faʻahaʻamanaʻoraʻa tē faʻataehia i te mahana mātāmua nō te ʻōroʻa. Te tītauraʻa manihini a te hōʻē ariʻi i tōna mau taʻata i te hōʻē faʻaipoiporaʻa mai teie, e hiʻohia ïa mai te hōʻē faʻaueraʻa. Noa atu rā, e rave rahi manihini tei poroʻihia i roto i te parabole, tei ʻore i haere mai. Te pātoʻiraʻa i te haere i te ʻōroʻa a te ariʻi, e ʻohipa faʻaʻorurehau ïa i te mana ariʻi e faʻahaʻehaʻaraʻa i te tino o te ariʻi faʻatere e tāna tamaiti. Te haere-ʻē-raʻa te hōʻē taʻata i tōna ʻāua e te tahi i tāna ʻimiʻimiraʻa moni, e tāpaʻo ïa nō te haperaʻa tā rāua mau ʻohipa e rave mātāmua roa, e nō te tāuʻa-ʻore-raʻa rahi i te hinaʻaro o te ariʻi. Tē parau faʻahou nei te parabole: ʻUa parau atu ra ʻoia i tāna mau tāvini, ʻua nahonaho te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa nei, ʻāreʻa te feiā i parauhia ra, ʻaore ïa i au. E teie nei, ʻa haere i te mau ʻēʻa rarahi ra, e te feiā atoʻa e ʻitea atu ia ʻoutou ra, e taʻo atu e haere mai i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Haere atu ra taua mau tāvini ra i te mau ʻēʻa rarahi, e ʻua ope atoʻa mai ra i te ʻite-atoʻa-hia ia rātou ra, te maitaʻi e te ʻino. ʻĪ roa aʻe ra taua ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa ra i te manihini. Te peu i terā mau tau, e hōroʻa ïa te taʻata fāriʻi o te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa i roto i te parabole, ʻo te ariʻi ïa, i te ʻahu nō te mau manihini. Te mau ʻahu faʻaipoiporaʻa, e mau ʻahu tano noa ïa, e ʻoʻomo te mau taʻata atoʻa e tae mai. ʻAita faʻahou ïa e patu taʻata, ʻaita e tiʻaraʻa, e pārahi ïa te taʻata i reira mā te ʻai faito. ʻAita e taime nō te taʻata tei tītau manihinihia i niʻa i te mau ʻēʻa rarahi, ʻia haere mai i te faʻaipoiporaʻa. ʻAita atoʻa hoʻi e rāveʻa nō te hoʻo mai i te ʻahu tano nō te ʻōroʻa. E nō reira, ʻua hōroʻa paha ia te ariʻi i te mau manihini i tōna iho mau ʻahu. ʻUa fānaʻo pauroa i te rāveʻa nō te ʻahu i te ʻahu nō te ariʻi. I te tomoraʻa te ariʻi i roto i te piha faʻaipoiporaʻa, ʻua hiʻo ʻoia i te mau taʻata, e ʻua haru ʻoiʻoi tōna mata i niʻa i te hōʻē manihini tei ʻitea maitaʻihia, ʻaita i ʻoʻomo i te ʻahu faʻaipoiporaʻa. ʻUa faʻahaerehia mai terā taʻata, e ʻua ui aʻera te ariʻi, E hoa, e aha ʻoe i tae mai ai i ʻō nei, ʻaore e ʻahu faʻaipoiporaʻa? ʻAita atu ra āna e parau. Te uiraʻa a te ariʻi, ʻoia hoʻi, nō te aha ʻoe i ʻore i ʻoʻomo i te ʻahu faʻaipoiporaʻa, ʻua hōroʻahia hoʻi te reira iā ʻoe? E tiʻa roa ʻia parau ē, ʻaita te ʻahu o terā taʻata i tano nō te ʻohipa taʻa ʻē. E terā parau ē, ʻaita atu ra āna e parau, e faʻaʻiteraʻa ia ē, ʻua ʻite terā taʻata, ʻua hape iho ā ʻoia. Tē faʻaʻite nei te Elder James Talmage i te auraʻa nō te ʻohipa a te taʻata. ʻIa parauhia te hapa o terā manihini i ʻore i ʻahu iāna, e hapa nō te taoʻa ʻore, te faʻatura ʻore mau, ʻaita rā, e ʻohipa māinaina atu ā, e mea pāpū ia, ʻia hiʻohia te ʻohipa. I te haʻamataraʻa, e mea manaʻonaʻo e te faʻatura te ariʻi i te taʻata. I te uiuiraʻa nāhea paʻi ʻōna i te tomoraʻa, e ʻaita e ʻahu faʻaipoiporaʻa. ʻAhani ʻua faʻataʻa mai terā taʻata i te tumu nō te reira. ʻAore rā, ʻahani e haʻamāramaramaraʻa tāna, e parau mai hoʻi ia ʻoia. ʻĀreʻa rā, tē parauhia ra ē, ʻua vai mū noa ʻoia. Te parau faʻahou ra Elder Talmage, ʻua faʻatae faʻahepo ʻore hia te mau tītauraʻa i te mau taʻata atoʻa i ʻitehia e tāna mau tāvini. E tomo ra rātou tātaʻitahi nā te ʻūputa o te aoraʻi. E hou ʻa haere ai te piha ʻōroʻa, i reira te ariʻi e haere tino roa mai, e ʻahu rātou tātaʻitahi i te ʻahu tano. Nō terā rā hapa, e au ē, ʻua tomo mai ʻoia nā te tahi atu vāhi, e nō te ʻore ʻoia i nā mua i te feiā tīaʻi i te ʻūputa, e hiutira ia ʻoia. ʻUa parau te hōʻē taʻata pāpaʻi Teretetiano ʻo John Reed ē, te pātoʻiraʻa o terā taʻata ʻia ʻoʻomo i te ʻahu faʻaipoiporaʻa, e hiʻoraʻa mau ia nō tōna faʻatura ʻore i te ariʻi e i tāna tamaiti. E ʻere, ʻua ʻere noa ʻoia i te ʻahu faʻaipoiporaʻa, ʻaita, ʻua māʻiti rā ʻoia ʻeiaha e ʻoʻomo mai. ʻUa pātoʻi ʻoia mai te ʻuru rehau ʻia ʻoʻomo i te ʻahu tano nō terā ʻohipa. I reira rā te pāhonoraʻa pāpū a te ariʻi. ʻA ruʻuruʻu iāna i te rima i te ʻāvae, ʻa hōpara atu i rāpae i roto i te pōiri, tei reira te ʻoto e te ʻauʻauraʻa niho. ʻAita, te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻaita te faʻaotiraʻa a te ariʻi nō terā taʻata i faʻatumu nā mua hia i niʻa i te ʻereraʻa tōna ʻahu faʻaipoiporaʻa. ʻUa faʻaoti roa hoʻi ʻoia ʻeiaha e ʻoʻomo mai i te reira. ʻUa hinaʻaro terā taʻata i te tura nō te haereraʻa i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻaita rā i hinaʻaro e peʻe i te peu a te ariʻi. I hinaʻaro ʻoia i rave i te mau mea mai tāna iho i hinaʻaro. Te mea ē ʻaita tōna ʻahu tano, e faʻaʻiteraʻa ia nō tōna ʻuru rehau ʻo roto i te ariʻi e i tāna mau arataʻiraʻa. I reira te parabole e faʻaoti ai, e rave rahi hoʻi tei parauhia, e iti rā tei māʻitihia. E mea faufaʻa rahi te faʻatanoraʻa a Iotefa Temita i roto i tāna ʻiritiraʻa faʻaʻuru nō te Pīpīria. E rave rahi hoʻi tei parauhia, e iti rā tei māʻitihia, nō reira e ʻere te taʻatoʻaraʻa tei ʻoʻomo i te ʻahu faʻaipoiporaʻa. Te tītauraʻa manihini i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e te māʻitiraʻa e ʻāmui i te ʻōroʻa, ʻua ʻāpiti iho ā ia. E mea taʻa ʻē rā. Nō te mau tāne atoʻa e te mau vahine atoʻa te tītauraʻa manihini. E nehenehe roa atoʻa te hōʻē taʻata e fāriʻi i te tītauraʻa manihini, e ʻia pārahi i roto i te ʻōroʻa, ʻaita rā i māʻitihia nō te ʻāmui, nō te mea ʻaita tōna ʻahu faʻaipoiporaʻa tano nō te faʻaroʻo fāriu i te Fatu Iesu Mesia e i tōna maitaʻi rahi e te hanahana. Nō reira, tē vai nei te piʻiraʻa a te Atua, e tā tātou iho pāhonoraʻa i terā piʻiraʻa. E rahi paha tei piʻihia, e iti rā tei māʻitihia. Te māʻitiraʻahia e ʻere ia i te tiʻaraʻa taʻa ʻē tei tuʻuhia i niʻa ia tātou. ʻAita, nā ʻoutou e nāʻu nei, i te hopeʻa, e māʻiti, ʻia riro ei taʻata māʻitihia nā roto i te faʻaʻohiparaʻa parautiʻa o tō tātou tiʻamāraʻa mōrare. E hiʻo maitaʻi na i te parau māʻitihia i roto i te mau ʻīrava mātau maitaʻi nō te puta fafau. E rave rahi tei peʻehia, mea iti rā tei māʻitihia. E e aha te tumu ʻaita rātou i māʻitihia? Nō te mea ʻua faʻatumuhia tō rātou ʻāʻau i niʻa i te mau mea nō teie nei ao. E tē tītau nei rātou ʻia faʻaturahia rātou e te taʻata. Tē tiʻaturi nei au ē, mea ʻōhie roa te hopeʻa o te mau ʻīrava. ʻAita tā te Atua e tāpura feiā maimoa o tā tātou e feruri, mai te hōʻē e tuʻuhia tātou, tō tātou iʻoa ʻia tae i te hōʻē mahana. ʻAita ʻoia e tāʻoti i te feiā māʻitihia i te tahi noa mau puʻeraʻa. ʻAita. Nō tō tātou rā ʻāʻau, tō tātou mau hiaʻai, tō tātou faʻaturaraʻa i te mau fafauraʻa, i te mau ʻōroʻa nō te ʻevanelia. Tā tātou haʻapaʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa, e hau roa atu te aroha i te tahi tiʻaturiraʻa a te Faʻaora e faʻaoti ē, tei roto ānei tātou i te feiā māʻitihia e te Atua. E ʻua itoito hoʻi tātou i te pāpaʻi, e i te faʻaitoito i tā tātou mau tamariʻi, tō tātou mau taeaʻe atoʻa, ʻia tiʻaturi i te Mesia, ʻia faʻatōroʻahia hoʻi, ʻia faʻaʻāfarohia hoʻi i te Atua. ʻUa ʻite hoʻi tātou ē nā roto i te maitaʻi e faʻaorahia ai tātou, hope noa atu ā te mau mea o te maraʻa e tātou ʻia rave. I roto i te apiapi o tō tātou oraraʻa tāmahana, i te ʻārepurepu o teie nei ao tā tātou e ora nei, e ʻōnevanevahia paha tātou i te mau mea mure ʻore e te faufaʻa roa aʻe, i te faʻariroraʻa i te ʻārearearaʻa, te manuia, te tūʻiroʻo e te tiʻaraʻa teitei, ei ʻohipa mātāmua roa nō tātou. E riro tō tātou manaʻonaʻoraʻa taupoto i te mau mea nō teie nei ao, e i te faʻatura a te taʻata, i te faʻaʻere ia tātou i tā tātou tuhaʻa mātāmua, tuhaʻa matahiapo pae vārua nō te hōʻē mea iti aʻe i te māʻa pipi. Tē tāpiti nei au i te aʻoraʻa a te Fatu i tōna mau taʻata, tei faʻaorahia nā roto i te perofeta Hatai, nō te Faufaʻa Tahito. Tē nā ʻō mai ra Iehova Tapaota ra, e haʻamanaʻo mai tēnā i tō ʻoutou nā mau haereʻa. ʻIa hiʻopoʻa tātou tātaʻitahi tā tātou mau ʻohipa mātāmua roa, i te pae tino, e i te pae vārua. Mā te āteate te pure, nō te hiʻo e aha te mau mea i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo tē haʻafifi i te mau haʻamaitaʻiraʻa tinitini tā te Metua i te ao ra, e te Faʻaora i ineine i te hōroʻa ia tātou. E tauturu mai te Vārua Maitaʻi ia tātou ʻia hiʻo ia tātou i tō tātou vairaʻa mau. ʻIa tītau tiʻa tātou i te hōroʻa pae vārua nō te mata e hiʻo e te tariʻa e faʻaroʻo, tē parau fafau atu nei au ē, e haʻamaitaʻihia tātou i te aravihi e te manaʻo faʻaoti nō te haʻapūai i tō tātou tūʻatiraʻa e te fafauraʻa i te Fatu ora. E fāriʻi atoʻa tātou i te mana nō te huru Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa. E i te hopeʻa, e piʻihia ai tātou, e e māʻitihia ai nō te ʻōroʻa a te Fatu. ʻA ara, ʻa ara, ʻa ʻahu na i tō ʻahu ʻunaʻuna e Tiona. ʻIa tupu noa hoʻi Tiona i te ʻunaʻunaraʻa e i te moʻaraʻa e tiʻa ai. ʻIa faʻarahihia tōna ra mau ʻōtiʻa e tiʻa ai, ʻia haʻapūaihia tōna ra mau titi e tiʻa ai. ʻOia ia, ʻoia mau, tē parau atu nei au ia ʻoutou na, ʻia tiʻa mai Tiona i niʻa, e ʻia ʻoʻomo hoʻi i tōna ra mau ʻahu nehenehe e tiʻa ai. Tē faʻaʻite ʻoaʻoa nei au i tōʻu ʻite nō te hanahana, e te pāpū, e te ora o te Metua mure ʻore, e ʻo tāna Tamaiti here ʻo Iesu Mesia. Tē parau pāpū nei au ē, ʻo Iesu Mesia tō tātou Faʻaora, e te Tāraʻehara, e tē ora nei ʻoia. E tē faʻaʻite pāpū atoʻa nei au ē, ʻua fā te Metua i te Tamaiti, i te tamaroa ra ia Iotefa Temita. E ʻua ʻōmuahia te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa o te ʻevanelia a te Faʻaora i te mau mahana hopeʻa nei. ʻIa tītau mai tātou tātaʻitahi, ʻia haʻamaitaʻihia hoʻi tātou i te mata e hiʻo, e te tariʻa e faʻaroʻo. ʻO tāʻu ia pure i te iʻoa moʻa o te Fatu Iesu Mesia. ʻĀmene. We are grateful to the Tabernacle. Māuruuru roa mātou i te pupu hīmene nō te fare menemene Temple Square, nō te nehenehe tā rātou i pūpū mai i te poʻipoʻi. I teie nei, e hīmene mai te pupu hīmene, Auē te paʻari e te aroha. Tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa, ʻo tō tātou ia perofeta here, te Peretiteni Russell M. Nelson. I muri mai i te aʻoraʻa a te Peretiteni Nelson, e ʻōpani mai te pupu hīmene i te pureraʻa i te hīmene, Ara mai tātou. I muri iho, e hōroʻahia mai te pure hopeʻa e te peretiteni Bonnie H. Cordon, e tāvini nei ei peretiteni rahi nō te Feiā ʻĀpī Tamāhine. My dear brothers and sisters, E aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine here, māuruuru rahi tōʻu ʻia fāriʻi ia ʻoutou i te Tāpati poʻipoʻi hanahana. Tē vai tāmau nei ʻoutou i roto i tōʻu feruriraʻa. E faʻahiahia rahi tōʻu ʻia ʻite i tā ʻoutou huru raveraʻa i te mau taime atoʻa e ʻite ʻoutou i te tahi atu mau taʻata i roto i te fifi. E māere rahi tōʻu nō te faʻaroʻo e te ʻiteraʻa pāpū ia ʻoutou, tā ʻoutou e faʻaʻite tāmau noa nei. Tē taʻi nei au i niʻa i te mau māuiui o tō ʻoutou ʻāʻau, tō ʻoutou mau ʻinoʻino, e tā ʻoutou mau haʻapeʻapeʻaraʻa. ʻUa here au ia ʻoutou. Tē haʻapāpū atu nei au ia ʻoutou ē, tē here nei tō tātou Metua i te ao ra e tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia ia ʻoutou. ʻUa ʻite maitaʻi rāua i tō ʻoutou huru oraraʻa, tō ʻoutou maitaʻi, tō ʻoutou mau hinaʻaro, e tā ʻoutou mau pure nō te ani i te tauturu. Tē pure tāmau noa nei au, ʻia ʻite ʻoutou i tō rāua here ia ʻoutou. E mea faufaʻa roa te ʻiteraʻa i tō rāua here. Nō te mea, mai te huru ra ē, tē arohia nei tātou i te mau mahana atoʻa nā te mau aroraʻa ʻuʻana o te mau parau ʻāpī. I tupu na paha te tahi mau mahana ʻa hinaʻaro ai ʻoutou e ʻoʻomo i tō ʻoutou piripou taʻotoraʻa, ʻa haʻamenemene ai ia ʻoutou e ani ai te tahi taʻata ʻia faʻaara mai ia ʻoutou i hope anaʻe taua ʻārepurepuraʻa ra. Terā rā, e au mau taeaʻe, e au mau tuahine here, e rave rahi mau mea henehene e tīaʻi mai nei ia tātou. I te mau mahana i muri nei, e ʻite tātou i te mau faʻaʻiteraʻa rahi aʻe o te mana o te Faʻaora, ʻaita tō te ao nei i ʻite aʻe nei. I rotopū i te taime, e i te taime hoʻi mai ai, e hoʻi mai ai ʻoia, mā te mana e te hanahana rahi, e hōroʻa mai ʻoia i te mau haʻamaitaʻiraʻa e rave rahi e te mau temeio i niʻa i te feiā haʻapaʻo maitaʻi. ʻĀ rā noa atu, tē ora nei tātou i te taime i roto i te hōʻē tau fifi roa aʻe i roto i te ʻāʻamu o te ao nei. E faʻatupu te mau fifi e te mau tāmataraʻa i te manaʻo teimaha e te rohirohi i roto i te mau taʻata e rave rahi. Terā rā, ʻa hiʻo na i te hōʻē ʻohipa i tupu, ʻaita i maoro aʻe nei, ʻo tē nehenehe paha e haʻamāramarama mai ia ʻoutou, nō niʻa i te huru e nehenehe ia ʻoutou e iāʻu nei, ʻia ʻite i te faʻafaʻaearaʻa. ʻAita i maoro aʻe nei i te mahana ʻōpani iriti o te hiero nō Washington, ʻua faʻaroʻo te hōʻē mero nō te tōmite ʻōpani iriti i te hōʻē ʻāparauraʻa māramarama, arataʻi ai ʻoia e rave rahi pāpaʻi veʻa tuiroʻo nā roto i te hiero. ʻUa here roa te hōʻē ʻutuāfare ʻāpī i taua tere haʻapūrororaʻa ʻāpī, parau ʻāpī. ʻAita te hōʻē pāpaʻi veʻa i faʻaea i te ui i te mau uiraʻa nō niʻa i te tere o te hōʻē taʻata haere hiero, ʻa haere noa ai ʻoia, haere noa ai ʻoia nā roto i te hiero. ʻUa hinaʻaro ʻoia i ʻite ē, e faʻahōhoʻa ānei te tere hiero i te mau tāmataraʻa i roto i te tere o te hōʻē taʻata i roto i te oraraʻa nei. ʻUa paraparau te hōʻē tamaiti o te ʻutuāfare. I te tomoraʻa te pupu taʻata i roto i te piha ʻōroʻa hiero, ʻua faʻatoro te tamaiti i te fata, i reira te taʻata e tūturi ai nō te rave i te mau fafauraʻa e te Atua, e nā ʻō aʻera. Auē, mea au roa. Teie te hōʻē vāhi nō te taʻata ʻia faʻafaʻaea i roto i tō rātou tere i te hiero. ʻAita vau i pāpū ē, ʻua ʻite ānei te tamaiti i te hōhonu o tāna mau parau. E mea pāpū ē, ʻaita roa ʻoia i ʻite i te tāʻamuraʻa ʻāfarotiʻa i rotopū i te raveraʻa i te hōʻē fafauraʻa e te Atua i roto i te hiero, e te parau fafau maere a te Faʻaora. Tē nā ʻō ra ē, e haere mai ʻoutou iāʻu nei, e te feiā atoʻa i haʻa rahi e tei teiaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻA rave mai i tāʻu tuto i niʻa ia ʻoutou, e ʻia haʻapiʻihia ʻoutou e au, e noaʻa hoʻi te ora ia ʻoutou, tō ʻoutou vārua. Tē marū nei hoʻi tāʻu tuto, e tē māmā nei tāʻu hopoiʻa. E te mau taeaʻe, e te mau tuahine here, tē ʻoto nei au nō rātou e faʻaruʻe nei i te ʻĒtārētia nō te mea tē manaʻo nei rātou ē, e tītauraʻa rahi i niʻa ia rātou te riroraʻa ei mero. ʻAita i ʻitehia atu ra ia rātou ē, te raveraʻa e te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa, e faʻariro te reira i te oraraʻa ei mea ʻōhie aʻe. Te mau taʻata atoʻa e rave i te mau fafauraʻa i roto i te vāhi pāpetitoraʻa e i roto i te hiero, e haʻapaʻo i te reira, ʻua faʻarahihia rātou i te fānaʻoraʻa i te mana o Iesu Mesia. E tēnā na, ʻa feruri i te reira parau mau maere. Te taoʻa hōroʻa nō te faʻaturaraʻa i te mau fafauraʻa i te Atua, te mana ïa nō te raʻi. Te mana e haʻapūai ia tātou nō te faʻaruru maitaʻi aʻe i tō tātou mau tāmataraʻa, mau faʻahemaraʻa, e mau māuiui o te ʻāʻau. E faʻaʻōhie te reira mana i tō tātou haereʻa. Te feiā e haʻapaʻo i te mau ture teitei aʻe a Iesu Mesia, e fānaʻo rātou i te mana teitei aʻe. Nō reira, e fāriʻi te mau tīaʻi fafauraʻa i te hōʻē huru faʻafaʻaearaʻa nō roto mai i tō rātou au tāʻatiraʻa o te fafauraʻa e te Atua. Hou ʻa hōroʻa i te Faʻaora iāna iho i roto i te māuiui rahi nō Tetemane, e nō Taravaria, nā ʻō atu ra ʻoia i tāna mau ʻāpōsetolo. E pohe tō ʻoutou i teie nei ao, e faʻaitoito rā, ʻua riro te rē o teie nei ao iāʻu. Muri mai, ʻua tāparu ʻoia ia tātou tātaʻitahi, ʻia rave atoʻa i te reira, ʻa parau ai ʻoia ē, tē hinaʻaro nei au ʻia upoʻotiʻa ʻoutou i te ao nei. E te mau taeaʻe, e te mau tuahine here, tāʻu parau poroʻi ia ʻoutou i teie mahana, ʻoia hoʻi, maoti tōna upoʻotiʻaraʻa i niʻa i teie ao hiʻa. E maoti tāna tāraʻehara nō tātou tātaʻitahi, e nehenehe atoʻa ʻoutou e upoʻotiʻa i niʻa i teie nei ao, ʻī roa i te hara, te pipiri, e te rohirohi. Maoti tō te Faʻaora faʻaoraraʻa ia tātou tātaʻitahi i te paruparu, te mau hape e te hara, nā roto i tāna tāraʻehara hope ʻore. E maoti tōna fāriʻiraʻa i te mau māuiui atoʻa, te peʻapeʻa e te mau hopoiʻa ʻaore rā ʻoutou i fāriʻi aʻe nei. Nō reira, mai te mea e tātarahapa mau ʻoutou e ʻimi hoʻi i tāna tauturu, e nehenehe ʻoutou e tiʻa i niʻa i teie ao pāpū ʻore i teie taime. Nehenehe ʻoutou e upoʻotiʻa i niʻa i te mau ʻati pae vārua e te rohirohi i te pae mānava o teie nei ao. Mai te manaʻo faʻateitei, te teʻoteʻo, te riri, te ʻohipa ʻino, te hae, te nounou, te pohehae, e te mataʻu. Noa atu te mau faʻanevanevaraʻa e te mau ʻohipa tāviri e ʻohu nei ʻati aʻe ia tātou, e ʻitehia ia ʻoutou te faʻafaʻaearaʻa mau. ʻOia hoʻi, te māmā e te hau. Noa atu i roto i tō ʻoutou mau fifi teimaha. E toru uiraʻa tumu tā teie parau mau faufaʻa e faʻatupu mai. Ka tahi, e aha te auraʻa ʻia upoʻotiʻa i niʻa i te ao? Ka piti, nāhea tātou ʻia rave i te reira? E a toru, nāhea te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao i te haʻamaitaʻi i tō tātou oraraʻa? E aha te auraʻa ʻia upoʻotiʻa i niʻa i te ao? Te auraʻa, ʻoia hoʻi, e upoʻotiʻa i niʻa i te faʻahemaraʻa ʻia haʻapaʻo i te mau mea o teie nei ao, hau atu i te mau mea a te Atua. Te auraʻa, ʻoia hoʻi, tiʻaturi i te mau haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia hau atu i te mau haʻapiʻiraʻa a te taʻata nei. Te auraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia ʻoaʻoa i te parau mau, ʻia faʻahapa i te haʻavarevare, e te riroraʻa ei mau pipi haʻehaʻa nā te Mesia. Te auraʻa, ʻoia hoʻi, e māʻiti ʻia haʻapae i te mau mea atoʻa e faʻaātea i te vārua. Te auraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia ineine nō te haʻapae tae roa atu i tā tātou mau hara au roa aʻe. I teie nei, e ʻere roa atu te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei i te riroraʻa ei taʻata maitaʻi roa i roto i teie oraraʻa. E ʻere atoʻa te moʻeraʻa tō ʻoutou mau fifi mai te au i te ʻohipa tahutahu. E ʻere roa atu te reira. E ʻere atoʻa te ʻoreraʻa tātou e rave faʻahou i te mau hape. Terā rā, te auraʻa o te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei, te tupuraʻa ia i te rahi tō ʻoutou pūai nō te pātoʻi i te hara. E marū tō ʻoutou ʻāʻau ʻia tupu anaʻe i te rahi tō ʻoutou faʻaroʻo ia Iesu Mesia. Te auraʻa nō te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei, ʻo te tupuraʻa ia i te rahi i te here i te Atua e i tāna Tamaiti here, hau atu i tō ʻoutou here i te hōʻē taʻata ʻaore rā i te tahi atu mea. Nō reira, nāhea ia tātou i te upoʻotiʻa i niʻa i te ao nei? ʻUa parau mai te ariʻi Peniamina ia tātou e nāhea. ʻUa haʻapiʻi ʻoia ē, te taʻata tino nei ʻo te ʻenemi o te Atua, e vai noa ʻoia mai te reira e a muri noa atu. Maori rā ʻia auraro ʻoia i te parau a te Vārua Maitaʻi, e ʻia faʻaruʻe i te mau peu a te taʻata tino nei, e ʻia riro ei taʻata moʻa nā roto i te tāraʻehara a te Mesia, te Fatu. I te mau taime atoʻa, e ʻimi ʻoutou ʻia peʻe i te mau faʻaururaʻa a te Vārua. I te mau taime atoʻa e rave ʻoutou i te hōʻē ʻohipa maitaʻi, te mau ʻohipa eʻita te taʻata tino e rave. Tē upoʻotiʻa ra ia ʻoutou i niʻa i te ao nei. E ʻere te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei i te ʻohipa o te tupu i roto i te hōʻē mahana ʻaore rā e piti. E tupu te reira i te roaraʻa o te hōʻē oraraʻa. ʻA haʻapaʻo tāmau ai tātou i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia. E faʻatupu tātou i te faʻaroʻo ia Iesu Mesia nā roto i te tātarahaparaʻa i te mau mahana atoʻa. E nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa o te hōroʻa mai ia tātou i te mana. E faʻaea noa tātou i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa. E haʻamaitaʻihia tātou i te maitaʻi o te pūai i te pae vārua, te heheuraʻa nā te taʻata iho, te hōʻē faʻaroʻo tupu tāmau noa i te rahi, e i te aupururaʻa a te mau merahi. E nehenehe te oraraʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia e faʻatupu mai i te ʻohuraʻa maitaʻi pūai roa, mā te faʻatupu i te hōʻē itoito pae vārua i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te mea e faʻaitoito tātou i te haʻapaʻo i te mau ture teitei aʻe a Iesu Mesia, e haʻamata tō tātou ʻāʻau e tō tātou huru mau i te taui. E faʻateitei te Faʻaora ia tātou i niʻa aʻe i te ʻumeraʻa a teie ao hiʻa, nā roto i te haʻamaitaʻiraʻa ia tātou i te aroha rahi aʻe, te haʻehaʻa, te pipiri ʻore, te hāmani maitaʻi, te haʻavī iāna iho, te hau, e te faʻafaʻaearaʻa. I teie nei, e riro ʻoutou i te manaʻo ē, ʻua hōroʻa roa te reira i te hōʻē ʻohipa pae vārua teimaha hau i te faʻafaʻaearaʻa. Terā rā, teie te parau mau rahi. Te parau onoono nei te ao ē, te mana, te mau taoʻa rahi, te roʻo, e te mau ʻāreʻareʻaraʻa o te tino, e hōroʻa mai te reira i te ʻoaʻoa, eʻita roa atu ia. Eʻita tā te reira e nehenehe. Tā te reira e hōroʻa mai, ʻo te hōʻē ʻohipa mono faufaʻa ʻore nō te huru haʻamaitaʻihia e te ʻoaʻoa, ʻo te feiā e haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa a te Atua. Te parau mau maori rā, e mea rohirohi aʻe ʻia ʻimi i te ʻoaʻoa i te vāhi eʻita roa atu e ʻitehia. Terā rā, mai te mea e nati ʻoutou ia ʻoutou i niʻa ia Iesu Mesia, e rave i te ʻohipa pae vārua i tītauhia nō te upoʻotiʻa i niʻa i te ao nei, tōna, e tōna anaʻe te mana nō te faʻateitei ia ʻoutou i niʻa aʻe i te ʻumeraʻa a teie nei ao. I teie nei, nāhea te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei i te haʻamaitaʻi i tō tātou oraraʻa? E mea māramarama roa te pāhonoraʻa. Te tomoraʻa i roto i te hōʻē autāʻatiraʻa nō te fafauraʻa e te Atua, e tāʻamu te reira ia tātou i niʻa iāna, ʻa faʻariro ai i te mau mea atoʻa nō niʻa i te oraraʻa ei mea ʻōhie aʻe. ʻEiaha e hape mai. ʻAita vau i parau ē, te raveraʻa i te mau fafauraʻa e faʻaʻōhie te reira i te oraraʻa. E tīaʻi rā te pātoʻiraʻa, nō te mea, ʻaita te ʻenemi e hinaʻaro ʻia ʻitehia ia ʻoutou te mana o Iesu Mesia. Terā rā, mai te mea e nati ʻoutou ia ʻoutou i niʻa i te Faʻaora, te auraʻa ra, e roaʻa ia ʻoutou tōna pūai e tōna mana tāraʻehara. Tē parau faʻahou nei au i te hōʻē haʻapiʻiraʻa hōhonu a te Peretiteni Ezra Taft Benson. Te mau tāne e te mau vahine, ʻo tē faʻafāriu i tō rātou oraraʻa i te Atua ra, e ʻite ia rātou ē, e rahi atu ā te mau mea tāna e nehenehe e rave i roto i tō rātou oraraʻa, hau atu i tā rātou iho e nehenehe e rave. E faʻarahi ʻoia i tō rātou ʻoaʻoa, e faʻaʻano i tā rātou hiʻoraʻa, e hōroʻa i te ʻanaʻanatae i tō rātou feruriraʻa, e faʻateitei i tō rātou vārua, e faʻananea i tō rātou mau haʻamaitaʻiraʻa, e faʻarahi i tā rātou mau rāveʻa, e faʻatupu i te hoa, e niniʻi mai i te hau. E peʻe teie mau haʻamaitaʻiraʻa fāito ʻore i te feiā e ʻimi i te pārururaʻa a te raʻi, nō te tauturu ia rātou ʻia upoʻotiʻa i niʻa i teie ao. Nō reira, tē faʻatae nei au i te mau mero o te ʻĒtārētia atoʻa i te faʻaueraʻa tāʻu i hōroʻa i tō tātou feiā ʻāpī paʻari i te ʻāvaʻe mē i maʻiri aʻe nei. ʻUa faʻaitoito vau ia rātou ē, tē tāparu nei au ia ʻoutou i teie nei. ʻIa haʻapaʻo i tō ʻoutou iho ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia e tāna ʻevaneria. ʻA haʻa nō te reira. ʻA aupuru i te reira ʻia tupu i te rahi. ʻA faʻaʻamu i te reira i te parau mau. ʻEiaha e haʻaviʻiviʻi te reira i te mau haʻapiʻiraʻa hape a te mau tāne e te mau vahine tiʻaturi ʻore. Mai te mea e faʻariro ʻoutou i te haʻapaʻari tāmau noa raʻa i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū ei ʻohipa e rave mātāmua roa, ʻa hiʻo maitaʻi i te mau temeio e tupu mai i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Tāʻu tāparuraʻa ia ʻoutou i te poʻipoʻi maori ra. ʻia faʻafaʻaea ʻoutou i te pūai, te pāpū ʻore, e te hepohepo o teie ao, nā roto i te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei, nā roto i tā ʻoutou mau fafauraʻa i te Atua. ʻA faʻaʻite iāna, nā roto i tā ʻoutou mau pure e tā ʻoutou mau ʻohipa ē, e manaʻo pāpū tō ʻoutou nō niʻa i te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei. ʻA ani iāna ʻia haʻamārama mai tō ʻoutou vārua e ʻia faʻatae mai i te tauturu tā ʻoutou e hinaʻaro. I te mau mahana atoʻa, ʻa tāpaʻo i te mau manaʻo e tupu mai i te mau taime ʻa pure ai ʻoutou, i muri iho, ʻa rave itoito i te reira. ʻA hōroʻa hau atu i te taime i roto i te hiero. E ʻa ʻimi ʻia māramarama e nāhea te hiero i te haʻapiʻi ia ʻoutou ʻia tiʻa nā niʻa i teie ao. Mai tāʻu i parau na, ʻua riro te haʻaputuputuraʻa ia ʻĪteraʻera ei ʻohipa faufaʻa rahi roa aʻe e tupu nei i niʻa i te fenua nei i teie mahana. Hōʻē tuhaʻa faufaʻa roa nō te reira haʻaputuputuraʻa, te faʻaineineraʻa ia i te hōʻē nūnaʻa pāpū, te ineine, e te tiʻamā nō te fāriʻi i te Fatu ʻia hoʻi faʻahou mai ʻoia. Hōʻē nūnaʻa tei māʻiti aʻena ia Iesu Mesia i niʻa i teie ao hiʻa. Hōʻē nūnaʻa ʻo tē ʻoaʻoa i roto i tō rātou tiʻamāraʻa ʻia ora i te mau ture teitei aʻe e te moʻa aʻe a Iesu, a Iesu Mesia. Tē tiʻaoro nei au ia ʻoutou, e tōʻu mau taeaʻe e mau tuahine here, ʻia riro mai ʻoutou taua nūnaʻa parautiʻa ra. Poihere maite e ʻa faʻatura i tā ʻoutou mau fafauraʻa hau atu i te taʻatoʻaraʻa o te tahi atu mau faʻaotiraʻa. Mai te mea e vaiiho ʻoutou i te Atua ʻia upoʻotiʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa, tē fafau atu nei au ia ʻoutou ē, fāriʻi ʻoutou i te hau rahi, te tiʻaturi, te ʻoaʻoa, e te faʻafaʻaearaʻa. Nā roto i te mana o te ʻāpōsetoloraʻa moʻa tei hōroʻahia mai iāʻu nei, tē haʻamaitaʻi nei au ia ʻoutou i roto i tā ʻoutou tautoʻoraʻa nō te upoʻotiʻa i niʻa i teie ao. Tē haʻamaitaʻi nei au ia ʻoutou nō te faʻarahi i tō ʻoutou faʻaroʻo ia Iesu Mesia, e nō te haʻapiʻi mai nāhea ʻia fānaʻo maitaʻi aʻe i tōna mana. Tē haʻamaitaʻi nei au ia ʻoutou, ʻia tiʻa ia ʻoutou ʻia ʻite i te parau mau i roto i te parau tano ʻore. Tē haʻamaitaʻi nei au ia ʻoutou ʻia haʻapaʻo ʻoutou i te mau mea tā te Atua hau atu i te mau mea o te ao. Tē haʻamaitaʻi nei au ia ʻoutou ʻia ʻite ʻoutou i te mau hinaʻaro o te mau taʻata ʻati aʻe ia ʻoutou, e ʻia haʻapūai i tei herehia e ʻoutou. Maoti tō Iesu Mesia upoʻotiʻaraʻa i niʻa i teie ao, e upoʻotiʻa atoʻa ʻoutou. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira, i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Tō mātou Metua here i te ao ra, ʻua here mātou iā ʻoe, ʻua here mātou tō ʻoe Tamaiti ʻo Iesu Mesia, ʻua māuruuru mātou nō te mau hīmene, ʻua māuruuru mātou nō te mau aʻoraʻa i hōroʻahia mai, māuruuru nō te heheuraʻa. Tauturu iā mātou ʻia fāriʻi i te heheuraʻa, ʻua māuruuru mātou nō te perofeta ora, ʻua ʻoaʻoa roa mātou nō tōna aʻoraʻa. Tauturu iā mātou ʻia upoʻotiʻa i te ao nā roto ʻo Iesu Mesia. Tauturu iā mātou ʻia māramarama i te mau parau pōraʻi i hōroʻahia mai. ʻUa māuruuru mātou nō te tūtia tāraʻehara o Iesu Mesia. Terā ïa tā mātou pure nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Teie ïa te haʻapurororaʻa nō te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi Tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. ʻUa haʻapaʻohia mai te hīmene, te pupu hīmene a te Fare Manemane i Temple Square. ʻUa faʻaterehia mai te haʻapurororaʻa e Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore.